Le taeao afua, le taeao ua maua, le maleifuaga lelei Samoa si ou atunuu pele i lenei aso fou ua tatou aulia, aua ua tuanai atu i atuvasa ma atuava fita o le pogisa, sa tatou tofafa ma malolo, a o lea ua tatou alafai mai lelei na saunia e lo tatou Atua, lenei ua tatou toe feiloai i luga o peau ma galugalu o le ea. Ua alu aso i le faitauga o aso, ae o lo o tumau pea le alofa o le Atua i lo outou soifua ma so matou ola. Malo afua ailao ua maua le aso, aua ua tatou patipatia Lona agalelei ina ua Ia faagoto le vaa o mala, ae o le vaa o manu lea ua tatou aeae ai lea manu ua ulu i le manuia matalasi ua saunia e lo tatou Atua. Le aso toonai lona lua o Ianuari aso 13 2024, e faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai, aemaise foi lau susuga i le faafeagaiga i le Maota Samoa o Viiga o le Atua, Reverend Esau Asora Viena Leaana ma le faletua ia Upulasi, susuga i le Toeaina le Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Reverend Sione Tauleota, Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaetama Soalii, Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae, susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamosa Toefuataina, Reverend Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina Pinono Tausaga, Senior Pastor Tauloli ma le faletua ia Arieta, Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu, Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua, Pastor Iafeta Sekali ma le faletua ia Susana, Reverend Auatama Tofaeono ma le faletua ia Katenari, Pastor Ainuu Muliaga Aviisavainaea ma le faletua ia Saipeti, Tina Malolo Manumalo ia Julia Moli, le paia o Aiga ma Tama, le usoga a Pule ma Tumua Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatui i Tootoo o Faleula, le Laau na Amotasi ma upu ia te oe le Motusa. Talofa, talofa, talofa lava. E faafeiloai foi i le maleifua mai o le Ao Mamalu o so tatou Malo faapelepele o Samoa, i Lana Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le Lua ma lou Masiofo, aemaise le Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Naioti Aiono Dr. Sailele Malielegaoi, ia aemaise foi le faletua, tupu ma ee o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa. Malo foi faafetai i le HRPP supporters ona o le lagolago malosi i le polokalame a le Maota Samoa o Viiga o le Atua. Lau Afioga Polofesa Dr. Afualo Luagalau Faamoetaulua Manu Vutsalele ma le faletua aemaise o tupu ma ee o le tautua Samoa. Malo le maleifua mai i lenei taeao fou i le Afioga i le Polofesa Lagolago o le Soifua Maloloina, fetalaiga ia Dr. Leausa Toleafoa Tupai Samau Take Naseri ma le tausi, aemaise foi le a tatou sponsor malosi, le Afioga ia Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fretton ma le nofo a alo mai Hawaii. Faafetai tele le agalelei i lenei polokalame, faamanuia le Atua Lilo ma Baby, aemaise foi le Afioga ia Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Moli ma le nofo a alo mai Sini i Ausetalia. Agalelei le Atua ma foai atu le malosi i lau Afioga Vui Niko Lauofo, ia aua faiva ma tiute pei ona totofi ai e le Atua. Le Afioga ia Lemalu ma le faletua ia Fafagu Lealamisa ma le nofo a alo mai Melepone Ausetalia, faamanuia tele le Atua i mea ua faagaogao ona o le tou agalelei i lenei polokalame. Le tapuaiga a tama ma tina matutua, malo lava le tapuai, malo le tatalo ia te outou matua matutua. Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, good morning. Seumanu Matamua Faalia ma le tausia ia Sinta, Alofi Polepa Tuu ma Viena, Nanai Faumuina o Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu, Miti Edwards Ailini Tipa Ropeti Telesia Sekolasi Tikatoo, malo lava le tatalo Telesia, Aolele Matapula Seumalo Fereti Fuga, Asovale Faalava Aau ma le nofo a alo Tiotio i Nuuese Paula Banks, Selina Aling Nahil, Elisapeta Marceline, Maria Akiau, Sinalei Burton, Tuala Maria Blakelock, Pepe Siitia Epa, Galuafi Saufoi, Eseta Tamala, Maluloto Matagi, Vila Uano Tupai Taala, faafetai tele ia te outou tinā matutua, faafetai tapuai, ia faafetai foi i le agalelei i le Afioga i le Taitai Sili, aemaise le lagolagoina o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa. Maasili i Fiti, Fulisia i Nuuetele, Ili Faasootau ma Mata'u, good morning. Gafopula Saluatele Moas ma Susana, le tama matua ia Tapuai ma le tausi, ia Tapuai le Fau ma le tausi ia Pepa, good morning. Felise Tautolo ma le faletua ma le nofo a alo. Laufili Arona Faigafa ma le faletua. Susuga ia Toalima Pope ma le nofo a alo, good morning Toalima. Papoalii Paulo Ioane ma le tausia a Kenese. Talaiga ia Moemalo Tanielu Tito ma lua timu. Faletagoai Farani Swan ma Feao Taito. Pupui Fatu Elia Tauiliili ma Filipina, good morning. Le Musu Gauta Brown ma le tausi ia Tina. Malo lava le soifua maua Papalii tele Muagututia Punaolo Tago ma le faletua, ia aemaise o le aiga alii. Faamanuia foi le Atua i le au maua i Samoa. Faanaea upu o le vavau ua ii ma faamalu Mati Malagaoma, Seiuli Alii Lagolago Fatialofa Pouvi ma Seiuli Faleula Fatialofa, good morning. Nai matua matua ia Saipele Kome ma Anofale, malo le tapuai, malo le tatalo. Tuala Taouma le lua Alesio Mulipola, Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi Brutus, manuia le Sapati i lenei taeao Silia Laei, pea foi Matautia Sagala Apelu Seaso ma Selesitina. Tuaupepe Iosefa Setema ma Koleti, Sione Haitang ma Eloisa Samoa, Tauetia Taafuasua ma Roini, RJS, Stevie Upati, Ross Tuiletufuga, Lolo Matauama ma le faletua ia Gafo Sefulu Pauli Ului, ia pe ua taliu mai le faigamalaga Gafo, faapea foi Vaitovi Filemoni ma le faletua Solomona Solomona Vita Smith, Taufaiula, a faapea foi le fetalaiga ia Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le tausi ia Marina, Tagaloa Tasesa Mataia ma le faletua ia Miriama, Falanaipupu Panipasa Faapoi ma le faletua, Taofiga Fuimaono ma Diane, good morning Diane, Tupai Faasalafa Tapuai Kuka le tausi ma le aiga alii, pea foi nai tinā ia Tiosa Faatonu Niumata, Maumau Salafa, fea o fai ai ou vae, alofa tele atu i lau Afioga i le Faletua, Atalina Patiole Sitaoa, Heni Autagavaia, Toa Mataio, Onosai Tuufaanatu, Eti Maulalo, Praises Lagi Ayang, po o a mai oe, Gretel Matagi, Jacinta Vitaliano, Toetusi Mati, Fualaau Manao. Faafetai tele lava i le Atua ia te outou tinā laiti ma tinā feoloolo, e le laiti tele foi. Faamanuia le Atua, faafetai i tou lagolago malosi i le Afioga i le Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai, aemaise foi i tou manatu mai i tatou alaleo nei. Malo le soifua manuia Petonia Salele, aemaise foi Leuii ma Peta Salua e finau moni, Afioga ia Mulipola Mose ma Maria Ulai, Susuga ia Fono Moana Lagaaia Pelesauma, good morning. Kolisi Leota ma le faletua, Toesulusulu Gaugata o Mati Elive ma Faaumu, talofa Faaumu, Lusi Pautalo Seualuga ma maliu mai po o a mai lau Afioga Lusi Pautalo, alofa tele atu mo oe ma le aiga. Tauafe Sili Amituanai ma Lisi, Namulauulu Esera Liufau ma Tiumalu Malaea, Peretiso Moevao, Susuga ia Falealii o Tumua Vilianau, good morning Falealii. Pea foi le vave ma Monica Pale Smith, Waina Afuvai Faavavau Afa ma Lau Brown, Lau po o a mai olua, Vaea ma Janet Lance Faanaea Tiatia Savaliga ma le faletua, good morning. Amata Fai Avito Iosefo ma le faletua, Moto Sagale Toetu ma Anastasia, Tupuola Anau ma le faletua ia Berenice, Fanua Fou Maulalo, Turo Maulalo, Tama matua ia Pitone po o a mai oe Pitone, Laulu nai le Vaotele Uepi ma Sita Sione, Tauvao Taatiti Moki Siota talofa Tauvao, Afioga ia Tuifaasina Broken Tauvao Hido, aemaise foi le faletua ia Mapuni Tauvao, P Weaver, Faigafa Miss Kay Eneliko ma Ana Vaosa, Lofi Posia Moape i lua ma Rosita, good morning. Matafeo Ramota Hilton, Laina lea Tatipi, malo le soifua manuia i te oe le faletua aemaise foi le aiga alii, Faumuina Pouesi Tagiilima ma le faletua ia Tania Ulugia Vaeluaga Seupule, good morning. Aemaise foi le fetalaiga ia Niumalekaume Valoia ma le tausi, Vala Ioane ma le aiga alii aemaise le Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hill ma le tapuaiga, Lio Voli Tufuga ma le tausi ia Natia manuia galuega o lenei aso Lio, Liuliugata le tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa ma le tausi ia Lomiga, Afioga, le fetalaiga ia Onofia Nauma Manaia ma le afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo, good morning. Ia aemaise le tapuaiga a le sao ia Taumanupepe Sopo Tafeamalii Togatuki ma le faletua ia Peka Parker Togatuki. Malo le soifua maua ma le folau i lagima. I lau fetalaiga Samau le Atigaga-e-ono Soli Tamalii Timani Samau le tausi ma le aiga alii viia le Atua. Viia le Atua i lenei taeao. Ia aemaise foi le mafuta mai i luga o api o foliga o nisi o le mamalu o si o tatou atunuu. Faafetai tele le faafeiloai faaaloalo mai i lenei taeao matagofie. Ia faamanuia foi le Atua i lenei aso mo outou uma. Tiosa Faatonu Niumata, ia muamua mai lava le taitai o Tina Laiti, ia aemaise foi Raiana, Avito Tolovaa, faafetai tele lava i lau Afioga i le faletua. Ia faafetai foi i le faafeiloai mai i le tatou polokalame nei. Manuia lou aso. Willie P. Smith, faafetai tele mafuta mai i Aukilani. Ia faamanuia le Atua. Janet Scanlan, taeao manuia, faamanuia foi le Atua i lou aso. Aemaise foi Muliaga Tele Soti, ia faamanuia le Atua Muliaga Tele. Vai o le alofa a Leifi, faamanuia foi le Atua i lenei aso i ona fuafuaga fai. Le uluai alii Lio, Lafitaga Tuigamala, faafetai tele lava i le mafuta mai. Manuia foi lou aso i lau Afioga le uluai alii. Loretta Manutoifo, faafetai lava Loretta, manuia foi lou aso, faafetai tusitusi mai. Penitito Kapeli Mauga, ia manuia foi lenei aso, faafetai le mafuta mai. Manuia le Atua i tiute ma faiva e pei ona masani ai. Ia o le tatou au tusitusi lena ua mafai ona feiloai mai i lenei foi taeao. Faafeiloai atu foi i paaga masani o le Maota Samoa, viiga o le Atua, tapuaiga a auauna a le Atua ma nai o latou faletua, ia aemaise foi o tupu ma ee o le atunuu, tama ma tina matutua seia oo lava i se aupito iti o le tatou mafutaga. Ia, o le viiga lea o le Atua o le a tatou pese faatasi ai foi i lenei taeao. Ia, o le aso lona 13 lenei o le tatou savaliga i lenei masina amata o lenei tausaga. Ia, pese lea mo tatou uma. 29, a ua afa tonu nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na lagiina e le aufaipese EFKS mai Fairfield i Sini, Ausetalia. Mo le faafetai tele foi i tapenaina o nei aufaipese matagofie, ia aua viiga o le Atua, ia aemaise foi le tatou tama ia Ross, lea ou te vaai atu i ai i lana taimi pese, ia mea foi lea e lelei ai ia paaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua, ia lelei ai mea uma. Ia ma manaia viiviiga o le Atua e ofo faatasi ai o tatou aso mo le Atua i lenei aso. Totonu foi e kele tiapolo e oso faalava, ia ae a tatou mafaufau lava ma pipii o tatou loto i le Atua, ia e faapea foi ona faatasi mai Lona Agaga Paia e tautoaluaina i tatou so o se mea tatou te faia. O le avanoa lea e momoli atu ai foi le faamalo le onosai, faamalo le talitiga, faamalo foi le talimai ia te i latou uma lava o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino. Fea lava se maota gasegase o e mafuta mai ai i lenei foi taeao matagofie, ia faamanuia le Atua ia te outou, totonu o maota gasegase, totonu o laoa ma maota, ia aemaise foi maota o lo o tausi ai le soifua matua o le mamalu o si o tatou atunuu. Tau ia ina ia agalelei le Atua fai vavega, o le Atua e tumau Lona alofa, ia o le Atua e tele auala e oo mai ai Lana faamalologa ia te outou ma i tatou uma lava o e o lo o mafatia i gasegase o le tino, aemaise lava le tina matua ia Seumalo Fereti Fuga, matua pea oe i le polokalame Maota Samoa o Viiga o le Atua. Ia fesoasoani atu le Atua i mafatiaga o lo o feagai ai. Ia aemaise foi le afioga ia Vui Niko Lauofo, ia faamanuia le Atua, faafetai lava i le Atua, ia ua faasolosolo mai pea le malosi ia te oe le tama i lau afioga Vui, alofa tele atu le tatou polokalame. Ia aemaise foi le afioga ia Tauvao Taatiti Mokisiota, ia o lo o feagai foi o ia ma gasegase o le tino. Ia o le Atua pulepule tele, tele ana auala e oo mai ai lana faamalologa i mafatiaga o le tino. Ia aemaise la le tama ia Faumuina Lealali Auvaa o lo o i totonu o le maota gasegase i Westmead. Ia faamanuia tele le Atua ia te oe tama, lagomaluina o uta outou tiga ma ia finau pea, finau pea, finau pea, ia ma maua mai ai le malosi aemaise o le faatuatua i le Atua le au tausimai. A finau le mai ae faatuatua le au tausimai i le Atua, ia e tali mai lava le Atua i ana auala eseese, faamanuiaina ai foi outou finagalo ma o tatou loto. Manuia atu le Atua ia te oe le tina Lita ma le nofo a alo, ia aemaise foi le uso po o le faletua foi ia Luatimu, Tito Auvaa, a faamanuia tele le Atua ia te outou. Aemaise outou uma e le o maua i le vaai atu, ia ae maua foi i le faalogo, a o paaga le Maota Samoa, viiga o le Atua, ia o le pese lea ma outou. Aveese ai nisi tiga o le tino, maua le fiafia, faamanuia tele le Atua i lenei aso. Ia Toe 22 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia, le viiga o le Atua, saunia ma tapenaina e le aufaipese EFKS mai Apoli Mauta, momoli atu ai alofaaga mo i latou uma o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, taotaomia ai le falaefu ma le apulusia o tofaga. Manaia foi upu o le pese, aua le masalosalo vale. Tuu atoa lou talitonuga ma lou faatuatuaga i le Atua, o le Atua e fai vavega, e pai mai, pai atu, pai ane ona aao agalelei, faamaloloina gasegase o lo o tauave le mamalu o si o tatou atunuu. Ia lea ua mafuta mai le tatou fai malu taeao, le afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau a le itumalo, le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, a o le faauluuluga o le aiga malosi, vaeane foi lau fetalaiga Laulu o le Taulauniu, ia a o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill, a o tusitusi o le Puleaga Faakatoliko Samoa i Parramatta. Malo le maleifua mai i lenei taeao matagofie Toleafoa. Malo foi le soifua ma le lagi manuia i lenei taeao, le alofa ma le agalelei o le tatou Tama Sili o le lagi. Ainuu e muamua ona ou faatalofa ma faatulou atu foi i le afio o le Agaga Paia i le tatou mafutaga i lenei taeao matagofie. Tainane foi le tapuaiga o si o tatou atunuu i ona tu tetele ma ona tu taulagi. Le agaga fiafia ma le agaga faafetai ia ua tatou toe aulia mai foi lenei aso, lenei aso faaopoopo i le aso o tatou ola i lenei lalolagi ainuu. Malo lava le soifua, malo foi le lagi e mama. Ia, tatou tau fai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua Toleafoa, tapenaina foi le malu taeao, ia aua foi le maleifua mai o le mamalu o si o tatou atunuu. Ia, viia le Atua i lenei taeao, ma o le a tatou o sao loa i le malu taeao pe te toe finagalo e aumai se viiga o le Atua. O le foi mea e oo loa i le taimi e taua ai tulaga ia ainuu, ia e lagona lava ia ae le afaina lea. Manuia le malu taeao Toleafoa. Faafetai tele lava Ainuu mo le avanoa e faataunuu ai foi lenei vaega taua o le tatou mafutaga faifaipea ma tama ma tina matutua i lenei foi aso, le aso 13 o le masina muamua i le 2024. Lea ua tatou savalivali mai ua latalata le ogatotonu foi o le masina e faapena ona faaalia ai pea le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia talitonu o tatou maua pea se amataga o lenei tausaga i le sousou o le vasa, ae faapena lava ona malu pea ia tatou pe a tatou mafuta pea i le Atua i aso uma lava tatou te mafuta ai. Lea ou te toe faatalofa ma ou toe faafeiloai aloaia atu ai le afio o le Agaga Paia i lenei taeao, i le tatou maleifua mai i lenei taeao i le soifua maua ma le lagimaina. Ia ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama atoa ma le Alii o Iesu Keriso, lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. O lenei la taeao ma le tatou malu faaleagaga ua maua mai lea i le tusi o Faataoto e 11, ia, a lona fuaiupu e 32. ma le 31. Amata ona faitauina mai le fuaiupu e 29, 30 ma le 31, faamolemole ainuu pe mafai ona fofogaina le Afioga Paia a le Atua. O le na te faatigainaina lona aiga, e fai mona tofi le matagi, e auauna foi le vale i le ua poto lona loto. O le fua o le amiotonu, o le laau o le ola lea, ma le na te maua agaga, e poto ia. Faauta, e tauia le amiotonu i le lalolagi, e sili foi ona tauia o le amioleaga ma le agasala. Faamolemole ainuu pe mafai ona e toe fofogaina mai le fuaiupu e 30. O le fua o le amiotonu, o le laau o le ola lea, ma le na te maua agaga e poto ia. Faamanuia le Atua i le fofogaina o Lana Afioga i lenei taeao, a o faafofoga Lona nuu ma Lana fanau i lenei taeao matagofie. O le tatou tusi faitau lena, ia po o le aoao manogi, po o le manatu autu, e faapena ona taulai ai so tatou faasoa faaleagaga, ni taumafa foi faaleagaga e mai Lana Afioga Paia, ia tatou te mau tufaaga ai foi i lenei aso, aua foi le tatou savaliga i le ala o le faamoemoe. O le tusi lea na faitauina nei o le Faataoto e 11, lona fuaiupu e 30, o le fua o le amiotonu, o le laau o le ola lea, ma le na te maua agaga e poto ia. O le fua o le amiotonu, o le laau o le ola lea, ma le na te maua agaga e poto ia. O le amiotonu ma le ola ma le agaga ma le poto. O lo o taulai mai ai nei fetalaiga ma le Afioga Paia i le Atua e tau faaataata mai ai se fesili. O le fesili e faapea, aisea e talanoa ai tagata e uiga i le alofa o le Atua, ae e le o le faaolataga na ia ofoina mai? Pei ua tau aumai le tatou matua po o le tatou manatu autu mai le Afioga Paia i le Atua e tau faaataata mai ai le fesili, fai mai, o le fua o le amiotonu, o le laau o le ola lea, ma le na te maua agaga e poto ia. Ona tulai mai lea o le tatou fesili lena, aisea e talanoa ai tagata e uiga i le alofa o le Atua, ae le o le faaolataga na ia ofoina mai? O lona uiga, e tele ina talatalanoa tagata i le alofa o le Atua, e moni. I totonu o fatafaitaulaga mai aso tatou laiti e oo mai i le taimi nei, e tele lava ina talatalanoa i le alofa o le Atua. Ioe. Ae pei e faaleago i le faaolataga na aumaia e Iesu. E lua mea tetele lea mai faatasi ma le alofa o le Atua, e sau ai ma le faaolataga na aumaia Iesu Keriso. Ua taulai mai nei mea lapopoa ia e lua i le tatou fesili, Aisea e talatalanoa ai le toatele i le alofa o le Atua? Ia aua o le mea na i ai, i totonu o falesa, toeitiiti lava uma le lauga, o le alofa lava o le Atua. O le alofa lava o le Atua. Ae faale on mai le tama lea o le faaolataga na aumaia e Iesu. Ioe. O le taua lena o le tatou mafaufau totoa ma faalogologo lelei ia aumai ai le feau mo tatou i le mea o lo o i ai tatou i lenei taimi. O le a se vaaiga o le aufailauga o le Talalelei i lea fesili? O le a foi se vaaiga faalemafaufau o le au faatuatua i le Atua i le fesili lava lea e tasi? Ia, a o le vaaiga lea faaleagaga le a tatou talanoa i ai. E tofu lava le aufaitofa o le Afioga Paia a le Atua ma lona tali. I se vaaiga faaleagaga i lenei fesili, o le tali, e toatele ua teena le laveai ma le faaolataga ona e mumusu e faamaualaloina i latou, ma e le mananao foi e faamaualalo i latou e latou lava. Pei o le agaga lena o le musu. Leaga na musu e talatalanoa i le faaolataga na aumai e le Atua e ala mai i Lona Alo pele o Iesu Keriso, ona e mumusu e faamaualaloina i latou, ma e le mananao e faamaualalo i latou i latou lava. O le a tatou tuutuu atu le loto ia aumai fafo le uiga o le tatou faasoa lenei taeao tama ma tina matua o le tatou polokalame. E foliga mai e le matua tapenaina tagata i le alofa o le Atua. E talanoa i le alofa o le Atua, tatou te faalogologo pei foliga mai e le matua tapenaina e tagata le alofa o le Atua. Ae oso i luga le veavea pe a amata ona talanoa se tasi e uiga i le faaolataga a le Atua. Aisea ua faapea ai? E talanoa mai i le alofa o le Atua i aso sa uma, taimi uma, o le alofa o le Atua. Pe foliga mai o tagata e le o lava tapena i le alofa o le Atua. Ae matua ese foi pe a amata ona talanoa se tasi e uiga i le faaolataga a le Atua. Mea ia o lo o fesiligia ai tatou o tagata kerisiano. O lo o luiina ai le tatou faatuatua moni i le Atua. E le na o le faaupu faapea o tatou o tagata o le faatuatua. Ia ae le o atagia mai, ae atagia mai mea ia. Oe a talanoa nei i le alofa o le Atua, toeitiiti uma le taimi ua faasoa ai o le alofa o le Atua. Pei e talanoa mai o tagata o lo o faalogologo e le o ni tagata e tapena i le alofa o le Atua e faamanatu mai, a o tatou ua tatou iloa uma le alofa o le Atua. Ae a talanoa loa i le faaolataga o le Atua, pei o i la, oh, e ese la sina mea lea ua oso mai i. O le tali, o le toatele o tagata e fiafia e faalogo i se tala moni e uiga i le faaolaina mai o se tasi ua mu le afi. Po o nisi ua tafefea le lolo. Ua tatou vaai ni mea e tutupu nei. O le tele lena o tagata e fia faalogo i se tala moni i se mea na tupu. Se mea na tupu. Lea tatou te i ai i le vaitaimi i luga o Facebook, YouTube, e tupu mai loa se mea e fia oo mai e matamata ai ma fia faalogo i le mea moni, o le a le mea lea ua tupu? Pe o se tala faataitai lena, e sau loa se news mai Samoa i se mea na tupu i se tagata na ia laveaiina mai se tasi i le afi ua mu, pei o le a le lolofi o tagata e fia iloa ma fia matamata i luga o Facebook ma luga o TV, fia iloa. Ioe. Pei o se tagata ua malemo i le sami, ia po o se vaitafe foi, ae laveaiina mai e se tasi foi tagata, o le matua toatele o tagata e fia iloa ma fia matamata i lena tagata na ia faia le galuega lelei o le laveai mai o se tasi tagata ua puapuagatia po ua tau oo i ai ia te ia le oti. O se tala faataitai lena i le mea o lo o tupu. Lea tatou te faalogo loa se tala ua laveai mai se isi se isi, e fia iloa uma e tagata po o ai le tagata lea na faia le galuega lelei. I luga o TV, i luga o newspaper, so o se mea lava, fia iloa, fia vaai i ai. Ae a faamatala loa le faaolataga a le Atua, sole, o le matua toatele o le aufulitua ma le au le fia faalogologo i ai. Ma faapea ifo, a, e maimau le taimi. Ua tatou vaai lea i ai i le agaga o le tatou Tusi Faitau. Le agaga o lo o taumafai le Tusi o Faataoto, o lo o fetalai mai ai le agaga o le Atua ia i tatou i lenei taeao. O le mea lena o lo o tupu i le tele o Kerisiano. Atonu e le o taimi uma e latou te momoli ai le feau o le faaolataga i se auala e sili ona malamalama ma le faautauta. Ioe, latou te momoliina e atonu e le o taimi uma. A o le mea e sili ona manaia ma suamalie i le faalogo, o lo o fetalai mai le Afioga Paia a le Atua i lenei taeao ia i tatou, i le Faataoto e 11 o lona fuaiupu e 30, faapea mai, O le fua o le amiotonu, o le laau o le ola lea, ma le na te maua agaga e poto ia. Lona uiga ua faapea mai, o le manumalo i agaga e poto ia. Lona uiga ua tau mai i lenei taeao, a e manumalo i agaga, ia faasaoina agaga, laveaiina agaga, lona uiga o oe o le poto. Ia a tuu mai na ia i tatou tagata le mamate, oka. Taimi ia e talanoa ai se isi i le faaolataga po o se faifeau po o se isi manatu mai ai le faaolataga ma le laveaiina e Iesu o tatou ma le lalolagi atoa, ke i au savalivali mai ia lau alu. Ioe, ae a talanoa loa se mea na tupu pe na laveai mai e se isi se isi mai le sami po o malemo mai se mea, fia vaai, o ai foi lea na... O le ituaiga kerisiano lena o lo o salalau nei. Le ala foi lena o lo o faapena ona mafatia ai si o tatou atunuu pele o Samoa, ua mativa le agaga lea. Ona o le a? Mafua mai i se a? Mai lava i le vaaiga faaleagaga, e toatele i latou e teena le faaolataga ona e mumusu e faamaualaloina i latou, ioe, pe le mananao e talia le faamaualaloina o i latou ona matuā tele naua le fia tagata. Lona uiga e mumusu e Salamo. E mumusu e Salamo. E seasea ona tatou fia iloa po o laveaiina i tatou i se mea, po o faaolaina i tatou mai i se mea. Po o laveaiina i tatou e se tasi. O lo o tatou nonofo aitalafu ai i le laveaiina o i tatou mai mala ma malaia o le a oo mai, atonu o le oti lava lea. Pei o i o lo o luiina ai tatou ia tatou malamalama. O le Atua ma Lana faaolataga. Ae a talanoa mai, o lea tatou te nofo aitalafu ai i le laveaiina o tatou mai mala ma malaia o le a oo mai, laveai mai e le Atua. Ae paga lea, laveaiina o tatou e Iesu Keriso na maliu ma toe tu e laveai i tatou ina ua tatou agasala, ua agasala le uluai tagata. Le laveaiina lea po o le faaolataga lea e talanoa loa, fai atu loa savalivali isi vaega. Talofa e. Ae a talanoa ma loa ni mea foi nale po o le a le e omai, fia iloa. O lo o faamatala ia i tatou nei taeao, ia tatou mataala ma tatou olioli e faalauiloa le faaolataga a le Atua i le lalolagi. O le na afio mai e laveai i tatou, na o le toatasi lava le tagata soifua na faia le mea lea, ua na o Iesu Keriso le Faaola, po o le faaolataga lea a le Atua. Po o le a lava le tatou manatu faapito ma le tatou fia tagata i fea, e mafai lava ma le mautinoa ona laveaiina i tatou mai le oti e faavavau. O lona uiga, ua faamanino mai, aveese o tatou lagona e le mafai ona faaolaina i tatou, aveese foi ni manatu e le mafai ona laveaiina i tatou. Tagai i le Ioane e 5 o lona fuaiupu e 24, faapea mai, Ia faamanuia le Atua ia i latou o e manatu mamafa i agaga o isi. E leai se mea leaga e sau mai le faaolaina, aua o le alofa o le Atua e faailoa mai ai Lana faaolataga. Manino lelei le Afioga Paia i le Atua, manino lelei le fetalaiga o lo o aumai e momoli mai ai le, le malelega a le Atua ia i tatou. E faamanuia le Atua ia i latou o e manatu mamafa i agaga o isi. Ioe, i agaga o isi. Na ou malaga atu i Samoa i le isi au malaga, e teu lava i lou loto le tala a si ou tama ia Leota Soatele Manuseni. Saunoaga a Leota Soatele ia te au, Toleafoa, o le tatou aiga e ola mo isi. E ola mo isi. O tatou tuaa ma tatou matua o latou lea mau ia ola mo isi. E i ai la le Ioane le 5 o lona fuaiupu e 24. E faamanuia le Atua ia i latou o e manatu mamafa i agaga o isi. Ioe, leitio foi alofa i le lua te tuaoi, pei o oe lava ia te oe. Lona uiga, e maua lou ai faaleagaga pe a e ava i le isi uso tagata, sefe mai le isi agaga, ma le agaga, ma le agaga. Ona sau ai lea ma le faaupuga mulimuli, e leai se mea leaga e sau mai i le faaolaina. E leai se mea leaga e sau mai le faaolaina, na o mea lelei ma le faaolataga e sau ai. O lena o lo o tau mai ai le alofa o le Atua e faailoa mai ai lana faaolataga. Ia ona maua lea o mea ia e lua, o le alofa o le Atua ua faailoa mai i lana faaolataga. Ia a tatou talatalanoa i le alofa o le Atua, faauma lelei. O le alofa o le Atua ua faailoa mai i lana faaolataga. O faamatalaga, malelega, o faaupuga, o fetalaiga, o saunoaga, o a uma lava mea e faailoa ai le alofa o le Atua, lena e mulimuli mai ai e prove i lana faaolataga pe faamautinoa i lana faaolataga. O le alofa lena o le Atua, a tatou talatalanoa, faailoa le faaolataga o Iesu. Lona uiga, ave uma mea ia e lua, na maua ai lea e tatou le agaga o le tatou faamalosiau i lenei taeao, tama ma tina matua, manuia lava le weekend. Alofagia e le Atua, ia faapena na ulu lana upu i totonu ia i tatou taitoatasi, e fesoasoani ai faatasi ma lana, ma lana Agaga Paia, ia manuia ai mea uma tatou te faia i le amiotonu o le Atua. Faafetai Nu'u mo le avanoa. Malo, faafetai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa mo le malu taeao lenei taeao, aua le faafofoga mai o le mamalu o si o tatou atunuu, foi i le faatauaina o le alofa tunoa o le Atua, ia faatasi ai ma lana faaolataga. Ia lea ua tatou oaoa ai i faleseu ae sao ai mao malie, ona o le faaolataga na saunia e lo tatou Alii o Iesu Keriso. Faamanuia tele le Atua Toleafoa, maua pea le malosi ma le fiafia, ia aua le tapenapenaina o le malu taeao e pei ona masani ai. Le a tatou o i se viiga o le Atua e salani ai lana malu taeao, ona soo lea ma le tatou sootaia sao atu i Samoa, ia i le Afioga i le Polofesa mo lana polokalame masani ai. Ua 4 minute ua tea ai nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na lagiina e le aufaipese a Metotisi mai le Ekalesia a mai le afioaga o Tanugamanono pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Ia faafeiloai foi ia te i latou faatoa mafuta mai i luga o le tatou api o foliga. Ia malo lava le faafetai le mafuta mai. Faafetai foi le fiafia e avea lenei polokalame ma auata faasolo, a o taumafai atu le tatou avanoa agai i Samoa i le tatou Polofesa ia Fualo, ia aua foi lana polokalame masani ua leva foi ona misi atu le afioga i le Polofesa. Ia ae o le aso ananafi, po anapo le tatou polokalame le po anapo, o au ou te le iloa po o le a le mea na faaletonu i le tatou polokalame anapo. O lea lava sa manaia le alu o le tatou polokalame, a o le mea ua tupu ua ou oso ai lou ita, ua te le ita, ae ou te le fiafia. Ou te le iloa la pe tutusa le ita ma le le. Ia, ona o le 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 tusitusi o le o le tusi lea sa tusi mai ai foi le isi le isi tagata lea na ou faaleoina atu ia ia lona suafa lea faapea o o Alata Aso, Alata Aso a lea sa tusi mai ia e tusi mai la agai i le tatou polokalame po o le a le afea e faatalatalanoa ai ia, ia Tuilaepa. A ua le tau la ia, ia Sailele a ua matua faaopoopo lava i ai ia upu malolosi lava i le suafa o Sailele. Ona ou tiga ai lea e le manaia i lau faitau, e leai se agasala a lea tamalii o le atunuu, leai, leai, leai sana agasala. Ae o le tusi, o le tusi mai lea a le tagata lea o Alata Aso, o lea la na ou ma oso ai loa ma au komeso, toe faafoi atu i ai ana upu, lea na ou tautala i ai i le aso ananafi. Ae te i ua tusi mai le tagata i luga o le tatou YouTube, faamalaia mai ia maua i le ma polokalame, faamalaia mai. Lona uiga o le manatu o le sui lea na tusi faamalaia mai, ae faaaoga mai igoa, igoa sese. Lona uiga, afai e palalauvale mai ia le mamalu o le atunuu i le polokalame, e le afaina. Ae a toe faafoi atu loa e au lenei, aua o au lava lea ou te faafoia ia le laulauvavale o le mamalu o le atunuu, ona feita loa lea ma faamalaia mai le ma polokalame. O le a la lea ituaiga o faamasinoga lea e omai ai le mamalu lea o le atunuu ia latou ia ua leai ni mafaufau lelei? E le i palauvale Ainuu i luga o le tatou polokalame. O le faafoi atu e Ainuu po o ai lea, po o ai, ia ma tau foi lava upu e masani ai Ainuu. Aua leaga e le faia e se tagata e tele sona mafaufau ni upu faapea e faapipii ni palauvale i se igoa o se, o se, o se tagata. E leai. Na o le tagata ua, ua, ua liumanu, liumanu lona mafaufau, na te faia mea leaga ia. Tagata la ia lea e faia mea leaga i isi tagata e palalauvale ma faaigoa i igoa mataga, mo mea o tagata na ua leai se mafaufau lelei mai le Alii, ua na o le mafaufau o le manu na i ai. Lea la na ou faafoi atu anapo, ae sau ai le sauniga o le faamalaia mai e le tagata. Faafetai lava e te le i tusi mai i luga o le Facebook, a ua e tusi lava e agai ia Toleafoa. Ae vaai la oe lea na e tusi mai e faaigoa, faaaoga mai le igoa, le igoa sese e te sau ai ma e faamalaia mai polokalame nei, ia toe foi atu lava ia oe au fetuu. Ia maua uma ai oe ma lou aiga i au fetuu na, aemaise lava oe. Ia maua ai lava oe i au fetuu na na e fetuu mai ai le ma polokalame. Leaga e leai se mea sese o faia i luga o le polokalame lenei. E le palauvale Ainuu i luga o le polokalame lenei, leai e sa. Leaga o Ainuu e faaaloalo. Leaga e i ai foi ou au matua, ua maliliu ou matua, ae i ai ou tuagane ma ou uso. E i ai foi ou aiga. O le mea la lena, e i ai foi au faifeau, mea na e sa sa ai ona ou, a o mea ia ou te avatua, o outou mea. O outou lava ia, tulou le mamalu o Samoa lea, o outou ia ia na tou lafo maia mea ia, ia tou te le i lafo maia ia te au, ae na tou lafo mai ia Sailele i le Afioga i le Taitai Sili, lea na ou toe faafoi atu ai i le po anapo, e le logo malie i lau faitau, e le logo malie i lau vaai, leaga e leai se mea sese na faia e lea tamalii o le atunuu. Ia ae oso mai ai lea oso vale, faamalaia mai le ma polokalame, ia na ua ou fai atu, foi atu au malaia, oe lea na e faamalaia mai le polokalame lenei, foi atu ia te oe au malaia, ia pipio ai ou gutu, o a uma mea na na e tautala mai ai, ia tupu ia te oe. Ia o le tala lena ma le upu e faamalulu atu ai i le mamalu o so tatou atunuu ua mafuta mai lenei taeao. Ae ou te le iloa po o le a le mea e omai ai fua i luga o le polokalame lenei, pe afai e le fiafia le Afioga i le Taitai Sili. Ae tolofou lava le Polofesa. Afai o taimi o le Professor o le afa le valu. E le mafai ona vili atu a tatou vili atu e okegia mai se isi e le Professor. O lea faatoa amata le 2024 NU. Lea ua tatou lata i le ogatotonu o le 2000, le ogatotonu o le masina muamua o le 2024. O le mea moni lava ma le faamaoni, e faamalulu atu foi i le mamalu o le atunuu. Ia, o lea foi ua saunoa ia Inu, ia e le ai lava moo i liu o vaa. E i ai le talitonuga lava ia, o lea ua faamalamalama atu foi e le susuga ia Inu i lana foi talitonuga ma lana foi pitolaau i tulaga foi o lo o faapena ona faifai mai. A o le matou pitolaau ia te au lava ia toatasi, ma le matou foi vasega, Ia te au lava ia, ua ou taliaina lava ia le mea sa tatou, ua uma le 2023. Atonu foi tou te papalauvale mai luga o le YouTube, e leai se tala a Toleafoa e mafai ona toe fai atua. O le tele lava o fili ma tagata faapea latou te faamalaia ma faaleaga mai, leai ou te faamalo ma ou faafetai, ia ma ou faamanuia ia te outou. E leai se isi mea e mafai ona fai e Toleafoa na o le faamanuia atu. Pe tou te faamalaia mai, pe tou te faaleaga mai, pe o le a lava le mea tou te faia mai ia Toleafoa, ua uma ona fai atu lau faamatalaga ina ia uso faasalalau foi. Po o le a lava le tele o fea e ave i ai le tou faaleaga, it's okay ia Toleafoa. O lea ua oo mai le 2024, o lea foi ua savalivali ia le 2024, ia fai se ai, fai se ai o le tatou finauga. O le a se mea na maua mai le tatou 2023, e faapena ona igaga ai le tatou agai i le 2224. Faapena ona tapena ai le tatou savaliga i le ala o le faamoemoe. Ou te tautala le malu faaleagaga a tama ma tina i aso uma, e faapena foi ona ou tautala i ni nai mataupu e i ai nai tala faa-Samoa ma nai gafa faa-aiga tupu, e faapena ona tausi ai ia tama ma tina nai a latou mafaufau, le latou tapenapenaga, nai a latou tatalo aua ia tatou fanau, le aoga lena o le tatou polokalame. Atonu o lea ua saunoa ai Nuú, o nisi na vaega, ia, e le aia lava Toleafoa. Ia ae nuu lava foi le meaalofa a le Atua o lo o faapena ona faamatala atu. Ia ma e foi o lo o lagolagoina le vasega a NU. A o Toleafoa foi, e ese foi lau manatu. O lau manatu, faamanuia i ai. Tatou o ia e faataunuu le mavaega a Iesu Keriso. A po mai le isi alafau, liliu ai le isi alafau. E faapena le mea o lo o tatou i ai. O a tiga, o a taufaaleaga, o a uma, o le a ea le mea e mafai ona fai? E leai ma se tatou mea e mafai ona fai, na o le Atua lava o lo o i ai Lona mana, na te musumusuina ia tagata faigata faapenei. Lea ua tatou iloa i la tausaga, tele au faamatalaga na lafo, e te iloa e matua tiga ai foi nai la uso faasalalau, ma la foi tagata e keke'e mai. Ae ou te talitonu, Ua ou pasia lena ogasami. Ua ou agai atu le ogasami sili ona taua, o le talanoa aua ni mea lelei i le faalogologo mai o tamā ma tinā matutua. A o le mea o lo o faapena ona saunoa ai Nuú, o le tasi lena vaega e tatau foi Ioe, ae atonu ua le oo ai Toleafoa i lena vaega, o lea lava e faaauau e Ainuu, ona o le a? O mea lava ia o lo o taua mai le Afioga Paia a le Atua. Ua tatau le ta i le tua o le vale. Toe faafoi atu ai pe mafai ona latou taumafaiina ia mea taumafa latou te talafo mai luga ma fetusi mai luga, aemaise foi pe a aafia ia tupu ma ee o le atunuu e mai luga o lenei polokalame e talatalanoa atu. E le o talanoa atu ia i latou. O lo o talanoa atu i tagata uma nei o lo o faapena ona lau pea i nuu i lea taeao ma lea taeao, o latou na o member na o le Maota o Samoa ua uma ona faamauina, ua uma ona lesitalaina aloaia, uma foi ona ave i o i le HRPP i Samoa, ua aumai foi o latou lusitala ua uma ona faapepaina. O lea lava e i totonu o le tatou polokalame, o i latou tonu na o lo o fai atu ai le polokalame, e faamalosi latou i le finauga. Ae a to mai outou o le autetee, ia, o le a la le mea o le a mafai atu? Ne i tou faapea ai faapea o le aiatatau i luga o upega tafailagi, e le afaina lea ia matou. Ae o le isi taimi, tau faaaoga le mafaufau ia malamalama. Ioe, o lea ua tatou malamalama i le tasi lea vaega, a leai loa ni tala o le fili ma le tiapolo ua leai ni mea e faia, ua fiu e sue ua leai ni latou mafaufauga ua tuu e le Atua, aua o le toatele o i latou ua aveese e le Atua latou mafaufau ma latou mafaufauga. Ona mai loa lea e tau saili se auala e mafai ai ona maua nai tala foi lea e talatalanoa ai. Na le pau lava lena o le mea, ae e i ai le taimi, la e lagonaina, pei ona saunoa Ainuu, la e lagonaina le ma, la e lagonaina le maasiasi, la e lagonaina i tala a tagata o lo o faapena ona faapea atu i ai, o lou faiaiga lava ua e faia lena amio. Le a le mea e te le alu e talai ni mea lelei, ni mea e fiafia ai fanau a le Atua, talai na mea. Talu ai la Ainuu pei o le tulaga ua e saunoa ai, ia faafetai, ou te talitonu e le aia moo i liu vaa pei o lena faamatalaga. O lea ua e saunoa, ou te talitonu o le tele na ua o tagata o le Maota o Samoa viiga o le Atua, latou te lagolagoina ia lau saunoaga Ainuu. Faafetai mo le avanoa. Malo Toleafoa, e leai, e le se mea mamafa tele o le afi la ua toe avatu i ai le afi. O le Ia, o oe lava e toe faafoi le afi. A o au ou te fiafia ou te mu i le afi, ia e faamagalo ai le tele o mea. Ah. E o le, o le afi lava la na sau ia, la ua toe faa, toe faaalu atu i ai o le afi e leai e le manaomia ni afi i i. Ae Toleafoa, na ou faitau a o le i, a o le i sau, le i oo i le taimi o le polofesa. Ae oo mai loa foi i le taimi o le polofesa ou te fesili ai i ai i le polofesa. O le faavaleaina lea o le mamalu o le atunuu i lana faalogologo i luga o upega tafailagi ma lana faitau foi. Faapea mai foi tusitusiga a tagata pepelo o le vaega le la, a, ie, faia la tusitusiga ma si au vaega foi ia o Fiakoa ma Palamimimi, a, lea e faapea mai a latou tusitusiga, lea na saunoa i ai Tauofe i le po anapo, a lea faatoa ou tau i ai ina ua tuu mai foi i luga i le i itulau foi ia a le, a le, a le HRPP, a, faapea, o lea ua faasalalau e le vaega la, ua uma ona faatauto a latou molimau i le aso. Toleafoa, ou te ofo foi au ia i le, i le talitonu, i le talitonu, i le talitonu i ai o, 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 o tagata ia e lagolagoina le Vaega Faaupufai lea. I lea ituaiga faamatalaga o lea ua uma ona faatauto a latou molimau. O le fesili, o ai na faatautoina? A o fea foi na faatauto ai? Ae i ai se mea faapea i lalo o le la e muamua faatauto molimau ae mulimuli fai le faamasinoga Toleafoa? Ia o lou au lena. Se ou te ofo foi au ia i le, i le, i le mafai e nei tagata ona talitonu i mea ia e fai mai ai nei tagata e leai ni, leai ni faavae Toleafoa. Ia, se i tali atu pea ia Fotuulu. Fotuulu, fai mai, ua na o se vaivai o le manatu, o ai e ana ia upu, o lea e faaleo o le mea, mea a le tulou, ofa atu. A Fotuulu, ia, e talitonu, na e te iloa tagata ia e faaleoa ia faamatalaga na, e le o se mea e mafai ona nanaina pe faatupuina i le Maota o Samoa viiga o le Atua. Pei ona ou fai atu i le tele o taimi whina le fai mai ai komeni leaga, ou te tago faamaopoopo. E tago faamaopoopo. A uma la ona faamaopoopo, leaga la i la taimi e fesiligia ai Toleafoa. Foa, maimau fua lou taimi a fokuulu faasulu atu le ulu i le fale uila. Ia o ai oe fokuulu ke faamasino mai ai. Afai la o le igoa lena o lou tina ma lou tama, ia ave i ai le mea a le maile i le faaigoa ai lou tama ma lou tina pe a o le igoa lena. Tai manaia tele le igoa o lou tama ma lou tina. Ia atonu foi o lou foi lena igoa. Leai, o lona manatu la e aumai, po o ai la e faaleoina, a, pei o lona manatu la i ai. Ia, Ia, e le faafoi atu tala, tala faavalevalea. Ia. Aua le fia popoto mai luga o le live lea, e tou te feoti uma ai ia te au. Ia na ua e faafofoga mai ia Fotuulu, leai, o mea ia ua saunoa ai Nuuu, le toe faafoi atu lava suafa ia. Aua le fia popoto. Le aumai, le suafa ia le aumai, aua ou te le iloa po o ai oe finagalo ua e fesili ai. Ia, la e tou te iloa lelei lava, ae na le fesili lava matou te le iloa foi oe Ia, faamolemole. lona uiga ai o ia na na sau i le fake. Me la le tatou iloa lelei le agaga o le faamalulu atu foi, ia, ia mautinoa lelei, a, aua le fia suesue tatou i mea nei, a ua fai atu le faamalamalamaga a Susuga ia Inu'u, ia la ua iloa uma lava, i luga o upega tafailagi mea uma lava, i tusitusiga e fai mai luga ia Inu'u, ma tusitusiga e fai mai luga i i, e a la? O ai la lea e te fesili ai? E te le o vaavaai ea i nā mea e te fesili ai faamolemole. Mea lea na e fina le, e i ai le upu fina le fafafine, tau nisi pua ma sei atu i ina, ioe, e faapena tatou. Aua tatou te fia suesue, e le matagofie lena mea. Afai ua fai atu se saunoaga a Ainuu, ia ona tou faautagia laia lea. A tou manao tou te suesue mai, ia lena ua tali atu. Ae na e le saunoa mai i luga o i, ia matou te le masalomia foi oe le tuafafine po o le uso. Ia pei o le tala atu lena ma le faaaloalo, Ainuu, a o lea o le a ou tali atu i lau fesili. Ia ae malie oe Fotuulu, o le a e alu i le vaaloa, leaga o lea e te sau i luga o lau vasega. Ua vaai la oe Toleafoa mo le poto o le tiapolo. E omai e palauvale mai, ae a ou faafoi atu lava latou palauvale ae fai mai o au e ana palauvale. Ia, te le kea ai ni a tou fia poto, a la e silasila mai fofoga o le Atua. Tasi lava le tagata e kea i ai na o le Atua. Tasi lava le kea i ai na o le Atua. Ia, a o le tou fia popoto, e tou te palauvale, palauvale mai ia Tuilaepa ae fai mai o au e ana palauvale. Ia, na. Aua lava le fia poto mai se isi aua leaga e le ila se isi i tou palauvale ae tokai tou feila pe a ou toe faafoi atua tou palauvale tou te aia. Onosai se i tali lau fesili faamolemole Ainuu. Ia, o lau fesili lea e tusa foi ma le tulaga ua faapea ua faatauto fina le ia, ia fina le ia, ia latou molimau, a, faatauto latou molimau. Ia, o le fesili muamua lava fina le oo mai le tagata e fai lona mafaufau, o fea lea na faatauto ai latou molimau? A, aua e mataulia foi Ainuu, o lea e faatali uma lava le atunuu i le faamasinoga. O lea foi e faatali le atunuu i le Loia Sili. O lea foi e faatali le atunuu i leoleo. Ia, e leai foi se mea e mafai ona fai leoleo aua e sau i luga o le Loia Sili amata i le faiga o moliaga. O le taimi lenei la, o lea ua na o le taatia o moliaga ae le i faataunuuina i luga o le faamasinoga ona o lea e sue seme. Afai la ua faatauto ia ni molimau a le vaega lea, o le a la le mea tatou te popole ai? Faatoa tatou popole lava pe a faapea ua faapea mai ua faatauto i luma o le faamasinoga. Ia na tatou amata loa ona tatou tilotilo po o le a le sao, po o lou ua ok. A o le taimi nei lava, se pule lava latou po o fea mea e faatauto ai. Pe faatauto i le fale lea e te faasulu ai ulo tagata nei e fai mai mea, e le afaina ai ia tatou. Pe faatauto foi i luga o le sami, pe faatauto i lalo o le faleie, pe faatauto i tulaga le aloaia lea e masani ona fai e le faigamalo lenei, e pule lava latou ai nuu. Pau lava le mea e fia faalogo ai tatou, o le faatauto i totonu i luga o le luga o le Tusi Paia i totonu o le Faamasinoga. Pau lena o le mea lea e fia faalogologo ai tatou. Ae a tatou faalogo o la e faatauto, ia, o tatou iloa nei lava ua masani lava lea vaega i le fai tala faatupu. Ia ma le tala foi lea, aua e faapena mo le tagata ua keke le moa e ua fefe, ua susu vae, ua le lelei moe, ua moe, ua moe le po ae fatuulu lenei mea. Pe aisea, o le a ea le mea ua ou faia ai lenei mea? O lagona na e maua, ona mai loa lea e taumafai e fai se auala e faalogologo ai tatou. Ia, le isi mea lea e manao e faasao atu ai e leai lava nisi. Na o le au lauasa lava ia lea i luga o faasalalauga ia, ma latou ia, pau lava lena. O le atunuu atoa, ua le toe talitonu ai se isi ainuu. Ou te le talitonu i le upu lea e fai mai finale, e leai, ua malamalama, ua lava le mea lea na tupu ia Tuilaepa ma Lealailepule, lea na latou folafola e falepuipui Tuilaepa ma latou folafola e faatea Tuilaepa ma latou folafola uma mea uma nei, a o lea ua toe foi Tuilaepa ma le ma le susuga ia Lealailepule i totonu o le Palemene. Ua lava lena e tau mai ia i tatou, ua leai nisi e toe talitonu i tagata nei. O mea la lea e faapea mai nei, leai, tatou foi ia le au faalogologo ma tatou foi ia le, ia, tau, tau onosai foi tatou ia. Aua a tou faapena na, pei e foliga mai ua talitonu uma le atunuu nei tagata. E le, a talitonu lea ua tatou vaavaai. O le mea lena e tau faaeteete atu ai Toleafoa a, aua ne i pisia ai le faafofogaaga a le mamalu o si o tatou atunuu, aemaise lava le au faafogafoga, le au tapuai a le HRPP ma le tautua. Aua ne i pisipisia atu ai ia tou faalogologo i na mea pepelo, o pepelo uma lava mea na. Ia a fai atu le gaga o Sam ae fai mai ua uma na faatauto latou molimau. Fai mai foi o Sam o le latou molimau, o le latou molimau maumaututu. Afai e le le mea lea e fai atu ai Ainuu, a, o le mea lea e te fia fia tufa atu foi i lenei taeao, o mea ia, e le afaina, a, ae pau lava le mea, ua toatele le au malamalama Ainuu, ua toatele foi le Maota o Samoa Viiga o le Atua, ua seasea toe vili mai te au, o lea ua latou malamalama, a. Aua o le tele o taimi e vili mai ai matou na faamalamalama atu foi lea i le auala faigofie. Lea la ua malamalama, e tiga le mea moni. O lea la ua matua tiga lava ia Laauli ma le latou vaega, ia ma le latou vaega faufau ia. Lea la ua o fai nei ia, na o le tagata foi lea e faalelei tele le mafaufau e talitonu, a, lea ua tatou fai atu, o le faatautoga o mea nei e fai i totonu o le Faamasinoga. A, e le faia i lalo o ni faleie, e le faia i lalo o ni, ni fale, po o a ni fale fina, e leai, e fai i totonu o le Maota o le Faautugatagi a Samoa, o le Faamasinoga, o lena e fai ai mea nei o tautoga pe a, ae le faia ni mea ia faatauto i totonu o se Maota o se isi, e leai Ainuu. O mea la e gata i tua. Afai la ua outou faalogo po o faatauto lau vaega lea, ia, tatou pakipaki, malo lava, malo le fai o le faiva, ae le taulia. Ioe. Ioe, e le taulia, e le aloaia, ia, pei o le mea lena, ia o le a ea mea la. Te iloa Toleafoa, a tatou mafaufau mai i le amataga i le tau fealuai ai o le Sui Minisita lea o Leoleo e aumai Sam e fai le fuafua, le faufauga lea lea na tuli e Laauli, a, le fealuai ai faapea i le va lea. Ou te talitonu foi o le faiga foi la lea lea ua fai ai molimau ia ua tau tauto, a, ia tou faapea, o na tou vaai. O lona uiga ai lava ua tauto lava latou ia latou. Ou te tauto atu o le a ou faia le mea na e te fai mai ai, a, po o ai uma lea e i ai i lea faufauga. O le a ou faia le mea, o la e tauto lava latou ia latou. Ae aua la ne i faaseseina ai le mamalu o le au faafogafoga a le HRPP, leai o le faatautoga moi lava e fai i totonu o le faamasinoga. Ne, inu, o le, o le, o le auala, po le, po le, o le auala e sili ona faafaigofie ai nuu, a, ia malamalama gofie, a, na o Laauli lava na tuu lona aao e faatauto lona igoa pepelo i totonu o le, a, o le Palemene. A, ae a tau mai la faatautoga ia, na e vave lava ona e toe refer ia Laauli toatasi, a, a, lea na fai lana tautoga. Leai, e le i uma le faamatalaga, a la mai lena sao e le i uma le faamatalaga. Na tuu ai le lima po o le aao taumatau a le susuga ia Laauli, a, ia, lea, lea i luga o le, o le Afioga Paia a le Atua, ia, ona tauto pepelo ai lea i lona suafa lea o le, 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 te le fia taua leaga e le o faaaogaina, a, ia, ae tau pea e faamalamalama ai le mamalu o le atunuu, lea fai mai o le Laauli fia Malietoa, a, lea la na tuu ai loa lona igoa i luga i le fina le, le, luga o le Tusi Paia, ma tauto pepelo ai loa, a, ia, ua faafetai atu le fua fafisi ua le ave loka. A, aua o le taimi lava lena e tatau ona faapea loa le Afioga i le Fofoga Fetalai, a, le Afioga ia Leaupepe, a, faapea loa, ia, leai, a faapena e le atoatoa, a, ia, o le a molia oe leoleo Satini, susu mai, a, se avatu e fai se faamatalaga, ua na soli le Tulafono, ua tauto pepelo i totonu o le Palemene o Samoa. Ae e tauto i totonu o le Palemene o Samoa, ua e tauto ia Samoa i totonu ma fafo o le lalolagi. E molimauina e Samoa atoa lau tautoga. Se faauma la le faamatalaga. O le tautoga la lea, lea ua toe faamanatu mai foi e le vaega lea, faapea, ia, aua le popole. Ia lona uiga la na tauto i luma o Laauli tagata nei. Ia, ou te le iloa po o Laauli po o le latou, le foi, le latou Ao o le Malo foi lea. Se matua faaosooso tele le uma le faamatalaga. O le mea la lea ia tau e tatou ia, ia tatou te fagalele malie pea, aua le popole. Seiloga ua outou vaai i le lima o tagata nei ua tuu i luga o le Tusi Paia, a. I luma o le Faamasinoga. Leai, se i uma pea ma mataulia, a tuu i luga o le Tusi Paia, ua tutusa ma Laauli. Ia, tuu i luga o le Tusi Paia, i totonu o le fale faamasino, ia faatoa tatou talitonu lea i ai. A o le taimi nei, o la e tuu lava latou lima i, i, ke iloa po o fea la e tuu ai latou lima. Talosia e le o tuu latou lima i luma o se paga, a. O la e tuu latou lima i luga le a. Ia, o le mea la lena, le a mea e le faapea ai tatou, oh sorry, tele tele lena paga e tuu ai tou lima. Sole, se tuu tou lima i luga o le Afioga Paia i totonu o le fale faamasino. A, afai e tuu o latou lima i luga o le Tusi Paia, ae le o totonu i le fale faamasino, lona uiga, ua tutusa lelei ma Malauli, a, i le mea lena lea e i ai nei, ua tutusa lelei ma Malauli, le tautopelo. A faapea e tuu o latou lima ae totonu i le fale faamasino, a, ia ona iloa loa lea, o mea aloaia na lea o le a fai le faamasinoga. Ae afai tatou te le vaai, o tuu latou lima pe vaai se ata ana o faamatalaga, lona uiga la o le paga lea e tuu ai latou lima. A, lona uiga la e fai atu le tele o le paga la e tuu ai. A, e ua te le iloa po o le a lena mea o le paga, a o la e iloa lelei e le atunuu le upu o le paga. Ia e talosia e tasi le lima a o le tago i ou lima atu. Anyway, ua oo mai le taimi o le professor, e matua e seu tele Ia, ma a o le i tou vili toe tasi lava lau mataupu Toleafoa, Oi, sorry. faamalulu foi i faafofoga mai le professor. O le mataupu lea ua amata ona faavalea mai ai foi e le mamalu o le o latou aulagolago ia le fetalaiga ia Molioo. A, lea foi ua amata foi ona toe lagalaga mai i luga le latou molimau, lea na fai muamua foi ia Molioo faapea o Molioo lea na te sapalaia le aisa i Samoa, fualaau faasaina. Lea foi ua amata ona toe lalaga mai e le lagolago o le la vaega ma tusilima mai ia Molioo. Mataulia foi Toleafoa o lea foi na na ave ai e Molioo ia le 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 tamai faasalalau foi lele pe se gutu o se teine a, pe se gutu o se fafine i le mea o le e ave ai i le faamasinoga lea la lea e togitogi nei lea e togitogi nei le sala ona o mea ia. O lea na faamanao ai Molioo aumai faamaoniga o mea ia na e tautala i ai, ae leai ni faamaoniga na aumai ia Molioo, o lea la e mafua ai ona togitogi le sala lea. A lea foi ua amata ona toe omai foi le vaega lea e lagalaga ma faaleaga Molioo, faapea o Molioo lea na te laua le aisa i Samoa ma faamolemole Samoa, o lea lava na, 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 na fofogaina e Molioo, e le i oo lava lona gutu i se tapaa, i se fualaau faasaina, po o se maluaga, po o se tapaa, po o se a, o le saunoaga lena a Molioo. Ma le isi mea, o Molioo, o lea na te, na te avea taavale i Samoa, ae le o ni fualaau faasaina i le ava ma le faaaloalo e tuu ai lea mea o le faleaga e fua i le isi tagata Toleafoa. Le taua o le fesili lea ua e fai mai ai Ainu, e tele lau fia tali, ae ou te manao ou te valaau ia Molioo e afio mai se i ma talatalanoa i le mataupu lea. O le mea moni lava ma le faamaoni Ainu, o nei tala e salalau solo, e mai luga i fake pages finale. O le proof o le faamatalaga po o le moni o le mea lea e tau faamatala, ua faafia ona alu Molioo e lu'i Laauli i Samoa, a, e tusa ai ma mea la ia la ua e talanoa ai, a, leai lava ma se sau i fafo o Laauli. Leai lava ma se mea e taofia ai e Laauli ia Finale, a, o le mea lena e tau mai ai le pepelo o nei mea. O le mea e sili ona taua o mea nei, a, o lea e soifua Molioo, a, ma e sau foi Molioo i le tatou polokalame e sau e faamalamalama atu i tulaga nei. O mea ia lea e taua mai, mo tatou ia e faagaulemalie pe a fai mai ni faamatalaga faapea, aua tou te popole. Pau lava le mea lea e fia maua i le tatou polokalame, o se isi na te tusia se faaupuga pe na te faia se faaupuga i luga o le video, le taimi lava lena e aumai ai loa. O le taimi foi lena e e gaoioi ai loa loia le afioga ia le susuga ia Molioo. Ia, tatou o i le faamasinoga, pei o le mea lea se tasi foi o alii faasalalau, na ia fatua ni faamatalaga ma faaaoga ni faamatalaga e tau faaleaga ai le susuga ia Molioo po o le fetalaiga ia Seumanu. O le a le mea lea na tupu? Lea na ave Seumanu i le faamasinoga, ia, lea ua uma e totogi e lenei alii faasalalau se tupe ia Molioo. O lea la ua maua mai faamatalaga, pei e foliga mai ua amata ona le mafai ona totogi le tupe, aua e tele le tupe. Ioe, faapena la so se tagata lava o faafofoga mai i le taimi lenei ae fia tofotofo i le tala a Toleafoa, tusi mai sou faaupuga o Molioo e faia mea nei, ia, Na agavaa loa la ia le loia e talanoa, aumai. A o le faalavelave la, o nei mea uma tau faaleaga e fai, o lo o fai i tua. A, ae lelei foi le maliu mai Molioo, se i faamalamalama le vailiu lea Ainuu. E le mafai ona tagi Toleafoa, leaga o la e soifua ia Molioo, ma lea foi e i ai Molioo i luga o le tatou polokalame. Malo. E maliu mai e faamalamalama le vaega lea, a o lena ua faamalamalama atu. Afai la e te fia olovale ma e fia osooso ma e faaleaga, ia tusi i luga, talanoa mai i luga o le video, ia ona lua fetaui loa lea ma Molioo i le Tulafono. Lea la ua afu le isi alii faasalalau lea, atonu e sau Molioo e faamatala, lea ua amata ona le mafai ona totogi. Aua e fai tele o le tupe e totogi ai Molioo i le aso, i le vaiaso e tasi. Lona uiga o lana totogi atoa lea e alu ia Molioo, taimi la lenei, tulou lava le faafofogaaga a le atunuu, ia ua toto. A. Ia, lona uiga. Ua suka koe koko. Mai, aumai se tatou pese na, a se i fesootai atu le Afioga i le Polofesa. 19 minute ona ta lea o le itula e 9 i Sini, Ausetalia. le viiga o le Atua Soifua na lagiina e le aufaipese Katoliko mai Paia i Savaii pei ona outou faafogafoga ma silasila mai i ai. Faafetai a le Atua ua toe fafagu i tatou i lea taeao ma lea taeao. Viia le Alii! Lea foi ua tatou toe feiloai ma le tatou Polofesa, le Afioga ia Fualo Luagalau Faamoetauloa Manu Boots Salele i lenei itula o le taeao. Ia, a o le Afioga foi o le Komiti Tumau o le Ekalesia Metotisi, Susuga i le Failauga o le Faamaoni o le Talalelei, ia malo lava le manuia le tausaga fou i lau Afioga i le Polofesa, malo foi le tauatai i lenei aso, malo le tautua atunuu, ia aemaise lava le tautua i le Atua e ala i le Ekalesia tapuai atu ai lau Afioga Polofesa ma le faletua ma le aigaalii. Faafetai, faafetai e Nuu, ia e muamua lava ona toe faamanuia atu le tausaga fou i le gata aemaise lava tatou paaga tumau. Ia, ae faapea foi faafogafoga mai le atunuu, ia aemaise lava ia lua afioga o lo o faigata foi le lua feagai ai ma le faigata o le atunuu. Ia, ae avea ia lenei taeao fou. Ia, e moni lava e fesuiai lava ia lea aso ma lea aso, le matagofie ma le matalasi o le foafoaga paia a le Atua. Ia, ae le mafai lava, o le alofa ia o le Atua e tumau. Malie lava. Ia, e lava le tatou leaga o a uma ni manatu e limataitaiina ai tatou. Ia, e muamua le alofa o le Atua mo i tatou i mea uma lava. Ia, o le faatalofa atu lena. Ia, ae faamalo foi i tatou paaga tumau le soifua laulelei. Taitai mai e le Atua ia lo outou soifua, ia aemaise foi ia se ola o i matou nei o le o lo o faafoeina tatou polokalame mai lea aso lea. Ia, aemaise lava mai mauga tetele seia oo i mauga iti. Ia, faapea foi le aufaigaluega totofi a le Atua i matafa e fia. Ia, o lo o tauasuina le ipu o le vai o le ola aua lava se manuia ia ma le faataunuuina foi o le valaauina e tusa ai o le ola e faavavau. Ia, e faatalofa atu, faamalo lava. Taufai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua i lau Afioga i le Polofesa. Ia, ua misia atu lava oe i nei aso toonai e lua. Ia, na ma faaauauina lava le tatou polokalame i aso toonai e lua. Ia, ma ma mafaufau atu lava i lau Afioga i le Polofesa, e le faigofie ia maua le feagai ai ma le mamalu o le atunuu. Ia, ae mate, pei e mate, mate mafanafana o lo o i ai le polofesa e fesoasoani i e ma faamatalaga foi i mamalu o le atunuu. Ia, o lo o i ai foi le Taitai Sili i le Aso Sa, ia, e fesoasoani foi i a ma taumafaiga i le tau faamalamalamaina o le mamalu o le atunuu, pei o le mea lea e matemisia ai lava, ia, pe a misi atu se isi o le tatou auvaa i luga o tatou polokalame. Ia, ae malo le soifua maua ma le lagi e mama, faafetai i le Atua o lea ua faalogologo atu foi, ia, o lo o maualuga le alofa o le Atua i lau Afioga i le Polofesa, le faletua ma le aiga alii. Ia, viia le Atua, tatou i ai foi i lenei tausaga fou tau amata. Ia, ou te talitonu sa outou maua se Kerisimasi fiafia ma se tausaga fou manuia i le alofa o le Atua. Ae ou te molimau atu Polofesa, o le sui lava le tausaga, a o amioga lava ia a tagata ia e fai mai i luga o le tatou polokalame, o amioga lava ia o le tausaga tuai. Ou te faafetai la i le Afioga i Tapaau Faasisina ia Toleafoa e na te lava onosaia, ia a e fia omai foi lakou ia le fia vevela mai, au faasaga atu foi matuai faavevela tele. Leai, o le mea e le i tali mai le Professor Ainuu, a, o lea e toe fai mai e lelei lava ia, leai, o Toleafoa foi la ua sui. Ua sui, ua sui le 2023 i le 2024, ia ua sui foi ma Toleafoa. Ioe, a o outou, e le o sui lava outou ma tagata ia tou te tau. Ia saunoa Professor. Ei, o le, o, o, e, ae le i amataina le tatou polokalame, ia, e sa faitau lava e ia le, e ia lau tusi, te tilotilo foi lea i ai e mafaufau, ia e fai mai foi tusi faitau aso i le Ekalesia Metotisi. Ia, a la sa ou vaavaai po o le a tonu le, le manatu o lenei aso. Ia, atonu e talafeagai tonu lava ma le, ma le faafitauli lena sa feagai ma, ma Ionuu. A manaia le molimau, ia, o le molimau lava ia o na i ai i le tusi o Roma. Roma lona fuaiupu 12. A mataupu 12 ia o le fuaiupu e 5. O le Roma 12 lona mataupu e 5. Ia o lona faa-Peretania faapea. In Christ we through many from one body and each member belongs to all the others. Lona uiga, e tasi lava, we are one body. Ia, e manaia la lona uiga, ia, ia Iesu Keriso lava. Ia, e moni lava e toatele, ia, ae tasi lava le tino ia ma e fesootai uma ia tatou. E pei lava la o mea nei tatou te, a, e eseese uma manatu ma lagona o tagata. Ia, o se taimi ua lelei, o se taimi ua faalelelei. Ae o i ina e i lalo o aoaoga a Iesu, ia ma le foafoaga, aemaise lava la le foafoaga paia a le Atua, a, i le, i le tele o ituaiga eseese, ae a tuufaatasi uma, ia ona maua ai loa lea, ae vaavaai lelei lava i ai le matagofie ma le matalasi o le, o lana foafoaga, ia e afua uma mai ona o le felagolue o le matagofie o le Alii. E pei lava la o o le malamalama, a, manatua foi o le malamalama lea sa tatou talanoa foi i vaitaimi ua tuanai. Na o le ave o le la, tasi lea e oo mai ia tatou ae ese mai isi mau ave le Ia, a o le malamalama lea lea e a oo ina vaevae le malamalama, ia, e fitu lanu la i ai, a, lanu o le noanoa. Ia, ae a tuufaatasi la, lea la e maua ai le malamalama lea o le ola lea, aua a leai le malamalama lea mai le la lea, ia, e le mafai ona hola, e leai ni mea, o mea ola uma ma manu uma, e leai se, e leai se ola e maua ai. Malie Ona o lo o manaomia la, ia, a o lea ua tau mai le Afioga a le Atua, ia, o le malamalama lea, ia, o le Nofoalii o le Atua la e sau ai le malamalama. Malie lava. E mau i ai, ia, a o lea faatoa malamalama mulimuli ai tatou i suesuega. E faapena la le mea lea, a, ae e i ai la ma mo mea o, ma mo mea o a foi o ave, o ave malolosi, ave leaga foi ia faaaoga ai le upu lena, a. Ia, tai pei la o le la, aua e tele i o isi ave na e le o mafai na susulu mai i inei ia tatou, ona o la e taofi uma i tua le lio lea o le mea e tau le osone, a. Ia, ae e pei lava lau manatu na na e faatiga ia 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 Eonu, a. Ia o ma o o ave uma na na e a. E le o e le o mafai ona tau taofiofi ese. Mo Ia, i lelei. tele le malamalama ia ma ave lelei o le la, lea e ola mai nei ia tatou, a. Mo i lelei. Ia, le aoga, o le aoga lea o le tatou polokalame, a Tolofoa ma Eonu, o le aoga lea o le polokalame o le tatou molimau. A. Malie lava. Fai foi tatou ma molimau, po o le a lava le tele mai. Ia, ia tatou maua lava le filemu o le Alii. Ia, aua e alu alu lava, e fiu lava e sa'i. Ia, e alu alu lava alu le tiapolo ae tae mai, ia, ae mafatia ai lea o ia. A. E mafatia pei lava o tatou vaavaai foi ma molimau i le Afioga a le Atua mai lava i le amataga o le foafoaga. Ia, na uma ona faatauga o lea tagata, ia alu le tiapolo ata e ia ae matuai mafatia ma lona aiga ma mea uma lava. Ia, pei o le mea lena e tatau ona mafaufau i ai, aemaise lenei tausaga fou. Ua amata lenei tausaga fou, ia, o le Metotisi ia e fai lava lauga foi lea i le po o le vaeluaga. Ia, e ese taua foi o lena lotu ia i le Ekalesia, ona pei o i ina e toe matimati ai ia ma faaali ai foi manatu ma lagona o tagata, ia, aemaise o le agai i luma. Pe i ai se suiga, o se suiga lelei, ia, po o ni suiga foi e faalelelei. Ia, a o le ute o nei mea uma, ia, e pei e taula uma lava i le Atua ma Lona finagalo, ia ma faamanuiaga lea e i ai. Aua e, o le upu moni lava ia, ia o le molimau lava ia a Isaia na i ai, masalo Isaia 14 o lona fuaiupu e 27. Isaia 14, 27. O lena o lo o tau mai ai, o a uma lava mea ua finagalo ma fuafua e le Atua mo oe. E pei foi la o le tatou polokalame, e leai lava ma se malosi na te suia ai. Malie lava. Whatever God has placed as and has aspired for you, no one, no one will be able to take that away. E ese sao lena tala. Malie lava. Ia, uma lava la isi mau foi lea faaosoosoga lea solo mai. Ia, faaaoga ia tatou tau te avatu i ai ma se vaimalu e asuasu i uta i nai uso ma tuafafine, ia po o ni tamā foi ma ni tinā. Ia e tuu ia na uiga faapena. Moi lelei. Ia, ia aoga lenei tausaga, aua e tele lava ia e fou tausaga, ia ae tumau lava, ia o isi e fou tausaga e le tumau ae alu i tua. Ia, a o le mea la lena, tai pei la o lenei taimi ia Samoa lava ia ma le amataga, ia masalo foi la ua outou faafogafoga, ia o le tele ia o mau faafitauli. E ta te vaavaai lava ma le alofa foi lea, e moni lava o lea ua amata foi vaiaso tatalo o le vaiaso na tea nei, e gata o le Malo a o Ekalesia soofaatasi. Ia ae tasi lava le autu atoa o ia talosaga, ia tuu atu i luma o le Atua ina ia uli ma sao le faigamalaga a Samoa i lenei tausaga, e le gata la o a uma lava ni faafitauli e ono tulai mai e ono afatia ai le faigamalaga, po o ni faafitauli e mea tau siosiomaga, a mea tau foafoaga, tai pei la o le matagi, o le afa, o timuga, mea uma lava. Ia faamai, ia po o ni faafitauli foi ia i totonu o aiga, ia po o ni faafitauli foi i faigamalo, ia aemaise foi Ekalesia. Ia pei o mea na i talosaga la ia, le gata la, ia a o le feau na ma le tatou na ia tatalo i luma o le Atua. A o nei mea uma, ia e moni lava ua uma ona atofa e le Atua ia le taunuuga o tatou uma lava. Ae po o le a lava la le finagalo o le Atua ua uma ona faataoto, ae afai lava e te alu a oe e fai lou loto, i le filifiliga saoloto lea, the freedom to choose, ia e leai la e mama ia le silisili ese. Malie lava. Silisili ese mai mea uma na, aua o lau oe lava ia faaiuga la ua uma ona fuafua e le Alii ia le ala e tatau ona e maua ai le faamanuiaga ma lona finagalo mo tatou. Malie lava. Ua manuia lava, e pei lava la o le, e pei foi o le toe afio mai o Iesu Keriso ma le, ia ma le talosia ia a Toleafoa ma ia o le vaavaai atu foi i le lalolagi ma le mea lea e tulai mai ma le tele o mea lea e tupu mai. O le 2004 o se tausaga ou te talitonu e le o se tausaga faigofie. Malie lava. O le gata o Samoa, a o le lalolagi atoa lava, ia e faapea foi la le au kerisiano. E tatau foi ona mataala ma faaaoga lenei taimi toe mafaufau ai i le Atua ma lona alofa. Po o fea lea agai i ai, aua o le mea moni lava ma le upu moni o le mea lena lea ua vaavaai atu i ai. Ua faateleina lava le tele o feeseeseaiga lea e tulai mai i atunuu malolosi. Mao'i lelei. Talosia ia, ia taulu taulu e aumai foi, a o le mea la e vaai atu ai le ia se filemu na o le faateleina le mea la ia. Mao'i lelei. Le tapenapena le le malaga a le tagata ia. Ia o le aoga lena o tatou polokalame tau fesoasoani foi na ona toe faamanatu. Mao'i lelei. Ia i latou aemaise a tatou paaga tumau. Ia ona pule lea o le tagata ia ma lana filifiliga. Ia pe talia le tatou molimau pe leai. Ia, ae aua e o tele foi lava e faifaitala mai ia tatou. Ia, ae leai se mea tatou te pule foi i ai. Aua e faapea lava le tiapolo ia e fealuai le vaai solo lava e sue se auala e sao mai ai i totonu. Ia, ae ou te talitonu, ia, o lo o i ai pea le faamalumaluga o aao alofa o le Atua i le Maota o Viiga o le Atua. Maea atu le tausaga, ia nei foi ua amata lenei tausaga, ia, ou te talitonu lava e le faigofie ae i tatou taunuu se taunuuga lelei. Ia, pei o le vaavaai atu lena, i ai mo le taimi lenei ia, a o Samoa lava ia i lenei, ia o lea ua tele ina amata ona toe, o lea lava e faagasolo ia tafaoga foi a le toatele ma le mamalu o le atunuu lea na ua toavaa mai e le gata o faaulufalega, ia, a o o a foi o saofai, ia o nisi foi ia o faalavelave malima le oti, ua toleafoa mai o le matuai toatele o le au maliliu nei. Taitai e tau mai, ia e tau mai o tagata e fesootai lelei, ia ua le, ua ta le iloa po o le a le mea o le a fai. Ia, na o le pau ia o le fai atu i fanau, ia e i ai se tou tupe o i ai. Ia o le mea ua maua, ia, na, ia, le valaau lea i ai e ave i ai faamaisega foi lea. A o le upu moni lava lena, tele ia o o faaleoleo faapena le tulai mai. Ia, o le ua uma atu foi ia aso fiafia, e moni lava o lea e tau faasolosolo pea faauma. Ia, o faafitauli lea, aemaise lava la ia mea nei o fualaau faasaina, ua faia si faigata o le mea lea ua i ai. Mo i lenei, Professor. O se faafitauli, ou te nofonofo lava au ma ou mafaufau aemaise foi ou ta i le Iunivesite i tama fanau a le atunuu la e o atu i uta. Ia, aemaise la o lea ua vaavaai atu nei, lea ua mautinoa ua oo ia le salalau o le faatauina o le fualaau foi lea e ala ona fanau lea e tai 14 tausaga lou. Oh, sorry. Ia, lea ua tau mai e lagona ia faanoanoa ia ae toe e te popole. Aua o lumanai nei o le atunuu. Ia, ua o Tahiti mo se faataitaiga, o le matuai tele o le faafitauli. Lea ua vaai atu lea ua alu atu ai ma tatou. Ia, o le vaifofo foi. Ia, e moni lava o lea ua uma ona faataoto uma aulape e ala i Tulafono a o le faatinoina foi ia Matagaluega a Leoleo, ia matua o lea foi lava ua i ai ma nisi o le aufaigaluega. O lea foi ua i ai ma aafia i mea faapenei. Ia, aua o le upu moni lava, ia o se a le tagolima ma tagofia nei mea ona o le taugata o le soifuaga i nei. Malie lava. O isi nei, aemaise lava pe a e vaavaai i le tamaoaiga. Ia, o le tele o latou nei lea ua faaaogaina mea nei e moni lava o latou e mau mea foi lea se i faaaoga ia lea. Ae o le faatauina o le fualaau lenei ma isi fualaau faasaina, ia o nai o tatou tagata foi ma fanau e le tagolima. Ia, ona e maua ai foi se latou tupe, Boy. Ki le, pe a faapea e vaavaai i le itu tau tamaoaiga, ia. Ae ua avea la le naunau e maua ai se fesoasoani mo latou, ia ua tagofia ai loa e latou, ia ona faateleina loa lea o le faafitauli. O le mea lenei, ona ou te talanoa atu au ia, ona e i ai foi lava nisi o nai ou aiga ua ou tilotilo i ai ma na o le alofa o fai, faafefea ona tou oo i nei mea faapenei. Ia, a o le mea lena ua tulai mai. Aua o le faafitauli e toatasi le tagata o le aiga e na te tagofia, ae aafia uma amata e sosolo foi. Mo i lenei. Ia, ma le aumai la lea, aua lea aumai totonu e lea aumai i mo mea o mai i vaai aumai. A o le ua na fesili mai le isi ia te au pe faapefea ia fualaau fai atu. O le tele o le meth, aua o le methamphetamine lea aumai, e mafai lava ona fai i inei. E mafai ona o lea e maua ia fualaau e pei la o le painkolo a nei o painkillers a ma mea. Fai atu e mafai lava ona fai. A o tagata ia ua i ai tamai faapitoa lea e latou te faigaluega i mo chemist a. Ia, e faigofie lava la na le fesuiai lava ae i ai ma mea na. O lona uiga, o se faafitauli e faigata ia ona taofi. Ia, a o se galuega foi e le gata la i le galulue faatasi ai o alii faipule ma nuu ma ekalesia, ia aemaise lava aiga. Mo i lenei. Aemaise aiga, aua e tasi lava ia se tamaitiiti o le aiga e aafia i mea. Ia, ua mautinoa lava ua tele le aafiaga e ono aafia atu ai ma nisi i le faafitauli. Ia, matou foi o la foi, lea foi lea faafitauli vai e le se lava i le Golden Triangle lea i lalo ifo o Saina. I na aua pei lava o ina le tele na, aemaise la o le opiaga, a le tau tatou o le opium. Ia, e matua tele le faaletonu. Malie lava. Ua i luga i le tele o atunuu la, la foi te pei o i Iraq faasolosolo ifo. Ia, e oo Amerika, o Amerika, ia, e o tatou e laitiiti. Ia, e talosia ia le alofa o le Atua ina ia mau pea o lo, o le ekalesia la ma le ola faaleagaga o le tagata. Ma lona aiga ia ma le tapenaga, ia pei o pau lena o se auala e mafai. Ma ia malamalama ma aoao i alo ma fanau. Aua o i ai lou talitonuga, aua e moni lava o le Iunivesite, ae ou te le vaai lava i ai, ou te le faalogo tele ai foi i uta i le Iunivesite. Ia ai ona o ua aoaoina ia alo ma fanau o la e o atu, ma la foi latou te iloa ma malamalama i le toatuga e oo i ai pe a. Mo e a la fau a o saunoa ia lau Afioga Professor, manu e le i uma lau saunoaga i le tulaga lea. Ia, e oo foi i alii mamalu o le Malo, e pei ona oo i ai lau saunoaga i lea tulaga o latou o lo o tausia le filemu ma puipuia le filemu o le atunuu, a o lea ua afaina e lau Afioga Professor i mea ai o laau faasaina. Sa, o le, o le, o le faigata o le, o le, o le, matua foi, matua le tele o fualaau nei lea e avatu i o, a. Tele o mea nei osofaiga lea ona avatu lea. Ia, o latou foi, ua, o le, o le faaaogaina o fualaau nei, o la e faafogafoga mai le atunuu ma i latou foi o la e, e matua foi e faaaoga o se fualaau foi lea e toe faaopoopo ai sou malosi. E faaaoga foi le mea e tau it's a stimulant. E tai pei lava la o isi fualaau lea e malolosi tai pei o le cocaine, ia o le o le mea lea foi la e faaaoga e fai ai le vai le vaimoe foi lele, le vaitui le ia e tasi lava la sou faaaogaina o le fualaau lea po o le a lava, ae amata loa ona ona naunau ma fiafia i ai lou tino aua lea la e umi ai foi lele lou malosi. E i ai au uo i taimi taimi o o aoga e tele na a matou fai matou meaaoga e e faaaoga mo mea o kofe a malolosi o kofe a. Aemaise la pe a faapea la e sauni ia meaaoga foi. Ia e ta te iloa lelei lava, ia e ina ia ina ia umi foi lea na e ala e fai au meaaoga mea uma. A oo nei la i le taimi ua uma nei la suega, ia vaai e moe so e pei lava toeitiiti lava 2, 3 aso lea e te moe. O i lelei. Ioe, e faapena le a ua ua lea la ua alu ese nei la le le malosi lea na manao lava foi manatua e te le fia e te le vaivai. Faapena uma lava la le mea lea i fualaau nei. Ia, ona oo mai pea lea ona lou sili le sili mai i i i foi i nai leoleo a e ese faigata. E mai o se faaosoosoga e ou te masalo foi ua faigata na ua pauu ai ia le toatele o i latou lea ua aafia i mea nei. Ona e le gata la e vave le tupe e maua ai, e tele le tupe e maua ai. Ia ae toe maua ai e te oe la le malosiaga lea ou te fai atu e umi ai ona e faigaluega ma faatino ia le auaunaga. Ia, ia te auala ia, mo Matagaluega a lea e tele faapenei, e tatau lava ona mataitu. E leai se mea o le a faaaogaina ai ni stimulants, aua o mea na e tau e taumafai foi lea ina ia ina ia lusu fa itula la e te le i moe o la e lava a te alu e faigaluega. Aua o le mea la e maua o le taimi e na ona uma lalo tusa e sao ai le tala a tamaiti fai mai ia ua toe sau lalo vaalele. Na ona toe kau land lava i toe sau lalo ia toe toe pului atu kami. E kau ana ma sa kagiu o le matua. Ia a o la i ai ia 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 taiala foi lea Matagaluega, aua o lea ua aafia foi nisi o alii malu o le Malo. Ia e ma e le e le foi ai le Tulafono ia latou nei. Mo i lelei. E ta te alofa, o le mea la lena ta te alofa ai e le gata o le galuega o la e foi galulue latou. Ia ma le faatinoina e le gata la o totogi o le aufaigaluega a leoleo, aua e le e le e le lelei foi totogi o le aufaigaluega tolafoa mai o nuu a le tigaina o nai alii ma tamaitai. Ia, aua o mea uma na i le faigamalo lenei e tatau ona silasila i ai, na folafola mai lava, ia lea la uma, lea la toe 2 tausaga lea la totoe leai lava ma se mea o faia. Mo i lelei. Ia, a o le, o le tulaga la lena e i ai, a o lau au ia tilotilo i ai e ese mai e isi mau faafitauli, pei lava o faafitauli na lea ua ou vaai atu lea o le a taualuga nei i le 2024. Ua leva ona amatamata mai ua tatau lava la ona mataalia uma le Matagaluega o Leoleo o Ekalesia ma aiga i mea nei, aemaise lava la o Matagaluega ia e feagai i lea nafa ma ma tuaoi, tai pei la o le Ofisa Tiute ma lafoga, customs, o latou na e vaaia lelei le tele o fualaau nei e aumai, ia, ma le immigration. Ia, ou te le o iloa po o fea ua oo i ai le masini lea na lea na tapena mai le taimi o o le Taitai Sili ma le le faaata foi le pogisa. Ia, ou te le o iloa po o fea ua agai i ai lena masini. A o mea uma na e tatau ona tatau ona lelei ona fai faalelei tapena lelei ta. Aemaise lava la i le malupuipuia la i mea nei, ia ma mea la nei o vaa ia mo vaa tafafao foi ia vaa faiva. La e lavea i lalo tai pei o le vaa lea na lea na aumai Tutuila a. Ina ia malosi le ia le Tulafono e taofiofi ai le tele o mea na ma sailiili uma i ai, aua o le tele o fualaau na e oso mai na, na e aumai totonu o vaa na e tele na feoai i mea na e tau o recreational permits foi lea. I vaa ia mo yachts lea, vaa faila foi ia lea e feoai solo. E tele faafitauli, e o tatou na 200,000, lea faatoa oo tatou 205,000 le faitau aofai. Ia, a o lea e le o maua se faamatalaga pe toatele, la e toatele lea ua aafia. A o lou talitonuga, ua fai lava si saosaoa o le o le o le o le o le faaaogaina o le fualaau. Mo i lelei. O se faafitauli tatou te lagona ai o tatou uma lava o le tatalo i le Atua ia alofagia. Ina ia aemaise aiga nei e aafia ma tatou uma lava aua e le faigofie. O le mea foi la na i ai i le tele o nuu, pulega a alii ma faipule, na na tau atu lava o ai se tama po o se teine aemaise lava la i tua, faatea. Tua ai lava ma le tootoo o le nuu faatea. Ia, le faateaga la la na sau loa nofo loa i inei i taulaga. Ia matua la i inei e leai ni pulega foi lea nuu ma mea, ia o i ina la lea na ua maua ai loa ma saga faatuputupulaia ai le tele o faafitauli nei, ae talosia foi i le Matagaluega o Leoleo ina ia tumau pea le faamaoni i le latou tautinoga mo le puipuiga lea o le saogalemu o le atunuu. Ona e tele naua tele le faaosoosoga i nei mea faapenei. Ia, ae le o tatou ni agelu. Mo i lelei. Tatou uma lava e tatou te vaivai uma lava e leai se isi e atoa. Malie. Ia, ae le tatau la ona aveifo le tatou vaivai lena e faaaoga e fai ma auupega a le tiapolo e faatoilalo ai tatou, ia ona tatou oo lea i tulaga e le manuia ai. E le gata la o le ola faaletino, ia ae faasilisili ai le ola faaleagaga. Mo i lelei. Ia, e pei o le mea lena, ia a o le otootoga ia o le tele o isi mea lea e tulai mai nei, ia, o e le o toe maua mai se fuainumera gata mai o le Koviti, ia ae talitonu lava o la e faatuputupulaia lava ona o lea lava e gasolosolo mai le toatele mai i nai Ausetalia ma Niu Sila, ia o lo o maua ai foi le faamai. A pesi le fulu, ia O le lipoti lea na maua mai le Koviti pe a mua atu le sili atu i le 40 tagata ua maua le Koviti, aemaise lava ia matou e o atu i fafo. Ia sao la, ia, aua o le tele ia, o le isi mea nei, o le malosi o le fulu lea e pepesi nei. Ia ae le o ua tagata, a o le tele foi la ia i nai isi, i nai aua foi ma nisi o aiga lea na matua fulu. Tasi lava la lau fai atu, o le Koviti moi lava outou, aemaise la la e o i falefalega ma mea faapena, ou fai atu, ia, ua oo foi i le matou aiga ia, ia na matuai taoto lava ou fai atu o le Koviti, ona e le faapena ni, ia ni, ni a foi, ni auga foi lea, ia oo foi la i lou afine lea e fomai. Ia na fai foi lana test, ia ua te i ua le faigaluega ae na tuu e alu e siaki le vaa la e. Ia e siaki atu la ua maua le Koviti. Ae ke ali ua Koviti ali. Ia au ia le alu e puipui. E test i o malae vaalele. Ia o mea faapena la, a ua ou fiafia la au ia i le maumaga, ia aua e leai ni Koviti i i. Na o mamoe lava ma povi ae la e Koviti e le iloa e se isi e le siakia. Ia na mafaufau, ia pei o tulaga faapena, ia aemaise lava o nai vaega foi lea, aemaise ua lea o le a toe sauni ia ia le ae foi o aoga. Ia aua pei o faaiuga masina nei ma toe amataga o le masina fou, ia o le a toe foi ai ia le tele o alo ma fanau e aafia ai la matou i le Iunivesite. Ia latou pisi foi i lenei vaituuaga ma lenei tausaga i aoaoga foi o alo ma fanau. Ia, e tele lava fuafuaga, ia, a o le mea lava lena e vaavaai i ai. Ia pei lava mo isi mea na lea ou te vaavaai atu ai, tele foi lava na faasea mai ai, ia, aemaise ona i e gasegase i uta i Motootua, ia ona ua ia ua faatuputupulaia le tagovale o tagata alii. Aemaise le mea lea lea na talanoa mai ai a talanoa Tesa i le isi matou faatatalanoaga lau Afioga Professor, na fai mai e fina le aua e eseese lava faamatalaga o lo o maua mai. Ia, mai le molimau a talanoa Tesa, ia e o le taimi na alu atu ai ia i le falemai, ia o la e i ai fomai pe fa pe lima, a. Ia, a o le lipoti la e sau, e isi fai mai ua tuai lava mai le vaai le o atu le 7 i le taeao tuai mai le 7 i le afiafi, na o le tasi lava le fomai. Ia, a o le mea e na ou faatauina ai le saunoaga a le Atatanoa Tesa, fai mai a o nofonofo maitau mo le, mo le mea fina le e inu ai le vai i le falemai, le te alu atu lava i le ipu e alu atu lea, ia, inu lou vaiauli, ia, fai mai, ia, o matou i nei, ia, e i ai lava le mea fina le pei lava ma le, ia, pe 20 ipu i le taimi e tasi, ia, e sau lava la tagata e uma lava ona e inu tuu i le lapisi, a, e uma lava ona e inu tuu le ipu i le lapisi, e le mafai ona e faaaogaina le ipu lea la na inu ai le isi tagata. Ia mea tanoa, e tasi le ipi, le ipu, a o se toatele o tagata e faaaogaina. Na uiga na alu atu i le falemai e tele mai, e te mai moi lava i le ipu lena, a, pei o mea na lea e tau mai ai, ia, e tulaga faaletonu lava si, a, ia, aua sa mafaufau, a faapea ua leai ni ipu, ia tufa mai ia faguvai i nai tagata, a, e latou lava mai le tamai faguvai laitiiti e lava ai lava le tagata mo sina nai itula o faatalitali ai. O le mea lea e alu atu ai foi lau Afioga i le Professor, ia, ia o oe o le Professor o le Tofa Manino, ia o le mea nei, ia, po o fea le kona e ke agai ai, o le mea lava e tasi. O fai o le leai o se tali mai le tatou Malo. Tatou see mai pei na ou faalogo i luga o le upega tafailagi, o sau ai le saunoaga a le Afioga i le Peresetene po o le Susuga ia Tuaolo mai o i Amerika Samoa. Ia, o te iloa foi o tasi nei a tula, po o le tasi nei a tama o le atunuu i le la itu o le vai i Amerika Samoa, o lo o taulaumua, o lo o muamua po o lo o taualamua e finale i mua mea o le finauina ia manino ni mea, ma ia tali uma ia atugaluga ma tali uma ia, ia mea o lo o lagalaga atu ai le atunuu i se faigamalo lelei pe a alofa i le Kovana. O le mea la ua tupu, na mention mai ai i le saunoaga lea, le faaupuga faapea, o lea lava e le i aumaia se lipoti o le vaa lea, ae sau ai le otuga, pei se foliga mai ia te au, o le vaa lea na sau, lea e tele ina pisa tatou faapea o lo o mai, le vaa lea na sau nei i Samoa, lea e sau mai o i, i o i Amerika Samoa, faapea na sau le vaa, ia o lea e pisa tatou e le o i ai se, se faamatalaga o fai ai, a lea e tele lava mea lea e vavao ai le atunuu, o lo o masalomia ai ni aumai o ni, ni a foi ni, ni fualaau faasaina. A o le mea lea ou te faalogo atu lea e saunoa ia Tuaolo, pei e foliga mai o la foi e faapena foi Tutuila, o la foi e masalosomia le toe foi atu o le vaa po o avatu ai foi ni la, ni fualaau faasaina. Lona uiga la Professor, pei e foliga mai ua matua aasa le aisa i vao o nuu ia e lua, o Samoa ia ma Amerika Samoa. A lea e fina le i ai foi le faafitauli, e le o maia ne lipoti. O le a se se silasila a lau Afioga i le Tofa Manino, Professor, i lea tulaga, o fea ea o le a to'a ai le atunuu? Lelei, o le, o le, o le suesuega ia o le vaa, ia e oo mai le taimi lenei, ia e le iloa po e leai se tali, a, o lea foi e nofo pogisa lava le atunuu, aemaise lava la tatou i inei. Ia, a o le, ina ia malamalama, ua, o lea o le a amata le, lea ua alu 2024, ua tatau lava la i le tamaitai a amata loa se tausaga lelei mo lana faigamalo, e tatau ona faamalamalama mai po o le a tonu le mea o lea e tulai mai nei mea. E le gata la, e le na o le vaa, a o le tele o isi mau mau mea ia e tulai mai, a, e le o malamalama, lea foi tele na lagalaga mai e lau tusitala, ia faapea foi lava ma le mamalu o le atunuu. Ia, a ou te le o malamalama tele foi la, aua o lea ua uma ona fai le taotoga o le Tamaitai Palemia, ia talosia, aua pei o lea ua i inei, ia, te i foi ua toe alu atu i sana fono. Ia, ae talosia ia i lona i lona malosi ia faafoisia lona malosi, ia ona maua ai lea o ni fuafuaga faapea e tatau, aua e tatau lava ona ona vave fai se fuafuaga i mea nei, tali mai mea nei. Ia ona faigofie ai lea i lea. Ia, aua e faamoloaua, faamoloaua. Ia, ou te tau atu lava Toleafoa mai o nei mea, se te fiu lava i nānā. Moi lelei. Sili ona faigata i nei mea, ia o tatou o le atunuu e faavae i le Atua. Ia e tietie i lou tumuai. Oe lea lea, oe lea lea e te tu mai le foe. Ia, pe o le, a faapea e le o le taimi nei, ia ae e i ai lava le taimi e tali uma ai nei mea. E tatau lava la ona fuafua lelei. A o le sao lava, o le vaa ia, ia matuai leai lava e le iloa po o fea ua alu i ai le vaa. I, ma le isi mea lau Afioga i le Professor, ia te au lava ia ma le fuafua atu i ai i lau faalogologo, pei e foliga mai o, o lo o faatali foi lipoti a Amerika Samoa ia iā tatou ma tatou lipoti. A, pei e foliga mai, aua e tatau lava ona o, o tutusa lelei ia lipoti nei. Lona uiga o la foi e faatali mai o iā tatou, lona o ai na iloa o la e, o la e fetuunai solo ia le auvaega ia, le aufai lipoti ia o la e vili mai i iā tatou i Upolu e vili atu ia, ia tutusa lelei tatou lipoti. A, aua o la foi e o i o ia le leai o se lipoti e avatu e faamalamalama ai le vaa lea na sau ma toe foi atu. Aua e le faapea na o le sau ma le, e, leai, o le sau ma le toe foi atu e i ai uma lava mea ia e lua. Ia, pei o se tulaga faapena e fesili atu i lau Afioga i le tofa mamao ma le tofa manino, lau Afioga Professor. Ia, ae lea ua tali lau, lau Afioga. Ia, e leai lava se tali ua aumaia. Ia, o le, o le, o le taua ia o le mataupu, aua o le mea lava e faapea, ae matua lea na soli le Tulafono. Ah. O lea na soli le Tulafono, aemaise lava la ia, ia momeni o tuaoi. Ia, e soli loa la le Tulafono, lona uiga, ua i ai le malosiaga i le Matagaluega o Leoleo ia faapea foi ma, ma le Loia Sili, ia e tagofia ai loa le lea ma avatu le Tulafono. Ia, ae le iloa po o fea lea e femilo sae solo ai lenei mataupu. E pei o mea faapena, ia ae ua tau lava i le Tamaitai Palemia. Ia, ae ou te masalo aua e lea foi e le o toe mamao ae ae toe usuia le fono, ia talosia la ia ia lagalaga ai laia le Taitai Sili ma le ma le vaega fai HRPP lea agaia le Malo. Ina ia faamalamalama mai mea nei. Ia ona faigofie lava laia e leai foi se mea o i ai. Ma e so o se Malo lava e tulai mai i le foe, ia, e aua, aua ne i tetena ia latou ia le sili ma le manatu o le atunuu, aua e faapena uma. Sa tele foi faamatalaga ia i a o tulai mai foi le Taitai Sili ia i le taitaiina, ia ae sa taumafai lava si toeaina e tali. Malie lava. Taumafai lava e tali le mea e gata ai le tali. Ia e tiga lava la na e, na e le fiafia i ai. Ia a la ua tali mai. Malie lava. Ia o le mea lea e i ai, o le tele mea o le leai se tali. Ia, a ua le iloa pe po, po o ai le a fesili ai, se se i fesili ia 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 Kapelielu. Oh. Pei e mo te tali ia Ainuu pe a fesili mai ia Ainuu. Ia, pe fesili ia Ainuu. Ua o Ainuu lava lea e maua ai le tali o le tele o, o le toe faafoi atu i ai. Ia saunoa Professor. E i le upu a Peretania foi le sa foi ua ua lua faafofoga i ai, silence is golden. Ah. Ia pe faa-Peretania foi e gugu le, le ario. Ia ae o le faaaogaina la o le alagaupu lena, o le muagana lena, e ese taua ona o la e faatatau agai i le, i le aano la e i totonu ma le feau taua la e aumai. A o le mea lea o le gugu foi lea, ona o la e taumafai e natia ia, ia se soligatulafono, ia e leai la ua sese. I. E le talafeagai aua o le upu moni lava ia e leai ma se mea e lilo, e leai ma se mea e lilo i lalo, i lalo o le la. E pei o le taua lena o le E faafetai lava, Professor. I faafetai ia Miti, lea ua faailoa mai e Miti le, le vaa lea na sau o le kite runner. Faafetai lava Miti. O le a le fesili a Ainuu? Fesili atu i lau Afioga Polofesa, a faafefea la pe afai e uma le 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 paeaiga a lenei vaega e le e le i malamalama lava le atunuu i nei mea e tutupu. O le a le mea o le o le a fai i le vaega lea lau Afioga Polofesa aua leaga o lea sa e i totonu o le o le Palemene muamua? Lelei, o, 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 o so se o faigamalo lava ia o ia e fesuiai, a. Ae le mafai a faapea o la e i ai ni, ni suesuega tuua foi lea, e faaauau lava. Faaauau. Malie la. E faaauau e le mafai ona e saili le amiotonu a, ina ia mautinoa. Aua ana faapea o lea ua, ua faatino nei i le taimi lenei ae le i uma le Paeaiga ae aafia ai le Minisita ia ona faamalolo lea pe te i foi ua, ua ave nisi falepuipui mo se faataitaiga. Ia, e i ai la le malosiaga i se faigamalo fou e tulai mai. Ia, aemaise la se faigamalo ese foi lea. E i ai le malosiaga ia latou i lalo e grant ai le mea e tau o le faamagalo, le pardon. Aemaise ia i latou nei o lea e aafia i lalo o Faiga Faaupufai. Mo mea nei ia ma ni agasala foi, e i ai le malosiaga e latou te faamagaloa ai. Ia se faigamalo ese foi lea latou te aumai, tai pei mo se faataitaiga i le taimi nei i le i le faigamalo fou la ua tulai i o i Polani, i Poland, Ia o la foi la sa i ai isi sa i totonu o le maualuga foi a i isi vaega faaupufai o la e na falepuipui ona o mea foi o mea lea o Tulafono. Ia la la ua avatu ia latou le malosiaga la ua talosaga e faamagalo e toe, toe tatala mai tua. E faapena la le tulaga mai, a o le taimi nei la, e leai se mea faapena ona o lea i lalo o le faigamalo lea. Ia, o lea la talosia ia ia e tagofia e latou. Ia, aua e leai se mea o le a popole ai, aua afai lava o lea na soli le Tulafono pei ona i ai, ia e, e, se, e, e tietie lava e pau tonu lava le, le, le samala ia i le, i le ulu o le fao. E leai la se mea o le a popole ai fua, ae a faapea la o a ni mea e ono fetuunaiina ai pe a te ua sui le faigamalo, ia ou te talitonu, e le o i ai Tuivalea ia Tuilaepa ma lana faigamalo, po o ai foi nisi o le a tulai mai taitai. Ia omai lava ia ona toe faaaoga loa le malosiaga na i ai i lalo e faamagalo ai. Pei o le tala faataitai lau Afioga Professor, ina ua maea le, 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 le finale le, le, le tulai mai o le Taitai Sili ma le latou Vaega Faaupufai o le HRPP, ina ua uma le latou auau mai la vaega lea i totonu, ia e le gaina foi i le faafofogaaga foi o tama ma tina o le tatou au faafofoga aemaise foi ia tupu mai o le atunuu. E finale ina ua uma le paeaiga lena, ona mai loa lea o le vaega lea, leai se agaga o se faamagalo, na ona omai loa mananao loa e suesue uma mea nei. Peitai ane, ua fiu e sue, e leai ma se mea sese o faia e le Afioga i le Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai a le HRPP. Ia, a finale, aemaise lava ia le Afioga i le Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa ma le Hero ia Lealailepule. Lea la ua maea lelei lava le 3 tausaga, leai ma se mea sese, o lea ua toe foi lava laua i totonu. A o lea sa folafola le kaloka. Ia foi la le mea lea lea e saunoa ai le Professor, a, la e tele lava le avanoa i le vaega lea, latou te faamagalo ai ni mea ua pasi, a, ua lea ua tulai mai latou i le power, a, o a uma ni mea na fai e le Afioga i le Taitai Sili ma le latou vaega e manatu latou sa sese, ia e i ai lava le avanoa i latou e, a e faalavelave la, e le i omai faamagalo, a, na omai lava manao loa e molia, a, ia ua faataunuu, e le se mea. O lona uiga la, O le a le finagalo o le Atua ae toe tulai mai ia le Vaega Faaupufai le HRPP ma le Afioga i le Taitai Sili? Lona uiga la, la ua tilotilo latou i le faamagalo, a, ae le upu foi na alii e faamagalo atu aua e faamagaloina foi, a, lona uiga, afai latou te le i faamagalo, talofa e, a. Ae ia te au ia lau Afioga i le Polofesa, manatua o nei mea ia aemaise lava i mea nei o tupe, O nei mea uma e le ni mea a se Vaega Faaupufai. O, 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 o mea a le atunuu. E aiā uma i ai le atunuu i mea nei. E le tatau la ona i ai se faamagaloga e aumai na o se Vaega Faaupufai, ae tatau ona malamalama lelei le atunuu i mea se ia sa fai i totonu o lea paeaiga ma lea paeaiga. Ia ona faa, ia pei la o le mea lea ua i ai nei ia, ia, ia le le Afioga i le Sao Faapito i le Power, lea ua ia ia le Palemia, tatau ona faamalamalama le atunuu a mea o le nofoaiga a Tuilaepa ma le HRPP na latou faia le mea sese lea ma lea mea sese ma lea mea sese. Ia ona faatoa faamagalo ai lea i lau au ia iloa lau Afioga i le Polofesa. Ae le faapea e o atu ai i totonu faamagalo gugu, a o lea e le silafia, e le silafia e le, e le mamalu o le atunuu, leaga o mea a le mamalu o le atunuu pe sao au pe sese. O le, o le manaia o le manaia o le mataupu, a, O le mataupu silisili ia pe a tatou vaavaai ai, o lea e lotolotoi ai i o le moa o le ogatotonu o le mataupu lenei. O lea e i ai aoaoga taua lava a Iesu i i, o le faamagaloga. Manatua foi le taimi mulimuli lava e le i uma lona ola i le satauro, ia na toe augani lava le Faaola i lona tama e faamagalo. Malie lava. Forgive me because they know not what they're doing, a faamagalo, ona latou te le o iloa le mea ua latou faia. Ia, se i vaai la i ai o le Alo o le Atua soifua, o le Atua Tolutasi Paia, a o ia faamagaloa, ia, a o nei, ou te ofo au i nei tagata. Ia, e na ona ta alofa lea ia. O ova ma le ofo, Professor. I. Ia, mai, e matua foi lea o le taua mataupu lea, aua e mafai ona fai, aua matua foi na o le malosiaga la i ai o tusa o le Ao o le Malo. A o le fautuaga e aumai, e aumai i le Malo. Malie lava. A o le Ao o le Malo e, la i ai le, ia, manatua la i le mea lea na tulai mai nei, la e vevesi lava Amerika. La e vevesi lava Amerika ia Trump, mea uma lava aemaise le Democrats. O la e lava e taumafai ina ia aua ne i alu si nei toeaina, a o le mea moni lava, e malo Trump i le palota lea o le a fai nei tausaga lenei. Lea la ua uma ona tau mai e Trump, a tulai, o tagata uma ia la na falepuipui lea na molia i lalo e le faigamalo lea i nei a Biden, na ua falepuipui i le mea foi lea na solotetee ai. E na te faamagaloa, e pardon, he will grant, you know, the pardon. Ia, wala foi la i ai lalo o le faavae. Ia, o mea faapena, ia, lona uiga, ia, e, ona o lea, aemaise tatou, a faapea o le taitai, ona o lea talanoa atu au ia, aua o au o le taitai, e sa i ai, e le faigofie nei mea pe a saofai i le nofoa. Malie lava. O le tele o ni faaiuga foi lele i lena taimi e oo lava i le taimi foi nei, aemaise foi o lou tulaga faafaiaoga silia i le Iunivesite. E le lelei sa ta moe ta te mafaufau pea i le Atua ia alofa mai, ia aumai lona filemu ma ia fai le faaiuga sao. Malie lava. Aua a sese lau faaiuga, a sese lau faaiuga, e matua e le lelei sau mea e fai. E mulimuli lava ia te oe, pe alu alu galo atu, ae e mulimuli lava ia te oe. Ae a sao lelei le faaiuga fai i le musumusuga a le agaga, e pei se avega foi lea ua aveese atu ma oe. Malie lava. Mai lena foi la faaiuga sao ua e faia, ia e sauliuni o le matua toatele lava o le a inosia oe. E toatele foi latou o le a le fiafia aua foi o la e le o le mea na sa manao latou i ai ona o la e lava e faamuamua ia latou, o le nifo o le nifo, o le mata o le mata, eye for an eye, tooth for a tooth. Ia, o le tauimasui lea, ia matua la o aoaoga nei e le faiga tuai i mea na ua uma lea na tau mai ia Iesu, ua uma mea na. O le faamagaloga lea ua i ai nei, ia o le aoaoga taua tele na aumai ia tatou. Ia, a o le mea lea la e tulai nei ua matua foi la lau i le Musalame, i le tapuaiga. Ia, o la e lava e faaaoga ia Tulafono na i lalo o mea tau o le Sharia law. E ua e solia se Tulafono pe o a uma mulilua po o a uma nisi mea, ia pe ua e se foi. Ia e tele pe te gaoi po o le a, ia e tipi lou lima. Mo i lelei. Ia e pe totogi oe maa. Ia o tatou lea e tele o atunuu kerisiano faatemokarasi, ia ua le o toe faia na mea. Ua i ai lava le faasalaga o le tele foi lava o faasalaga oti foi lea, ia ua le o toe faia la ua tulia i le falepuipui, ia ona o le faavae la la lea i le faamagaloga ma mea uma le ma le faamoemoe lea i le taimi lea umi lea tuli ai le faasalaga o le tagata e toe fuata'i ai lona ola faaletino aemaise lava o lona ola faaleagaga. A ola la le taimi e magalo mai ai aemaise lava la le faaaogaina o le palola, aua lea la e i ai le parole, matua foi le o le palola lea lea e talosaga ai i latou o lea ua soli tulafono matuia ma le pe solo atoa pe a o la e lava i ai le avanoa i lalo o le palola e te toe alu atu ai te toe talosaga o oe lea o se tagata ua faafouina ua toe fuataina lou ola Malie lava. E toe aumai le avanoa i te oe. Ona o manatua mea uma nei, o mea uma nei e sau mai lalo o aoga Iesu. Lea la e fau uma ai Tulafono nei lea ua faaaoga, lea e faaaoga uma e tatou. Ae afai la e tulai mai loa i se, i se tulaga foi lea ua fai oe ma taitai pe o se Matagaluega, po o se faipule, po o se Minisita, po o se, se Palemia, po o oe foi o se Vaega Faaupufai, a e sau la ma ni uiga foi lele la e te manao e te sau e taui ma sui, ia e leai la, e le, e le, e le, e le oo se taunuuga lelei, aua o le mea e te fuaina atu, e te, e toe fuaina mai ia te oe. Na tonu lava Professor e tau avatu ai se manatu finale, a o tatou i luga lava i le mataupu lea. Ia, ona o le, pei e tau tuu mai la pe a faapea, ia, ua lelei, o le a faamagalo outou i le palola. Aua e tatau lava e tatau lava ona o i Tanumalala, ia ona fai loa lea o le faamagaloga a le palola e vave ona toe suia o latou olaga. Ioe, e tasi lava le masina e o ai o oe se i fai le palola, a. Ia, o se palola sili lea ona vave pe a faapea o le a faataunuu. Ae pei o le agaga lea e tau fai atu Professor, ona o le mea foi lea pei ona ou talanoa foi i le isi foi ta polokalame sa ou taua ai foi le mea lea. Ina ua fesili le Faamasinoga, le Faamasino, le Peresetene ia te au, pe ou te le o maua ea le loto faamagalo, Toleafoa, te le o faamagaloina ea, ia, ina ua ou taofia ia saofai a le matou vaega, ia, finale ona o tulaga foi lea o le soli faavae ma le soli tulafono. Sa fesili loa lea le Faamasino, le Peresetene, te manatua lava lagona na oo mai, oka, e moni lelei lau Afioga i le Professor, e le faigofie, a, e le faigofie lagona ina ua fesiligia oe pe a faapea o oe o se tagata o le Atua, ae fesiligia oe i luma o le Faamasinoga faapea, a, te, e le o ia oe e le faamagalo, a, aua o oe o le tagata o le Atua. Ia, ou te iloa le tali na ou tali ai, Professor. Na ou tali lava i le tali ou te le i mafaufauina, ae na ou tali atu i lau Afioga i le Peresetene, o le faamagalo o le Atua ua leva ona faataunuu, a o le amiotonu o le Atua, le ala lea ou te tatao atu ai. Toe fesili loa lea o le Peresetene, o le a le amiotonu? O le soloia o mea nei ona o lea e fai i luga o le taumafai e faataunuu o latou tuinanauga. Lona uiga, o le amiotonu lava ia. Ia, lea la e te fuafua i lau tali, nai mea ia e masani ona ou faalogo ai pe a fai faaiuga o faamasino foi nale i soliga tulafono, ina ua alu atu le ifoga o le aiga, ua atu le faatoesega o le mea na tupu, ua uma ona faataunuu mea na, faapea loa lea o le faamasino, ia, o lea ua faataunuu uma ma ua faamagalo foi i le na aafia, ia, le ua, lea ua tupu mai ai le faalavelave, ua na faamagaloina le na faia le faalavelave, ua uma foi ona faataunuu le aganuu, ua uma foi ona aumai tusi mai faifeau, ua lagona ai le loto faamagalo i mea uma, ae ui i lea, e le avea mea o le a aveese ai le soliga o le Tulafono. E faataunuu lava le Tulafono, ia, a o le faamagaloga, ia lea o le a toe pau mai i lalo le faasalaga. O le mea lena e tatau ona fai i le vaega lea. Ioe, po o fea lava le angle e ui mai ai, ia, e tatau lava ona faataunuu le Tulafono lau Afioga, rule of law lea e pese ai tagata. E tatau lava ona faataunuu. A o le faamagaloga ia, ia ua leva ona i ai. Ia, ou te iloa pei o le tulaga lena Professor, aua a matou faalogologo atu nei, ia, o isi tagata e vaivai ai lava latou loto. O tagata nei, e tatau ona faamagalo, ae tatau lava ona o i taugamalala. I. Malie le e sao lelei lava, o le faamagaloga ia, ia matua foi o o mea nei, a, tai pei o le taui ma sui, a, la e taʻu mai lava e le Afioga a le Atua, o le Atua e faia le mea lena, a, vengeance is mine, a, taui ma sui o au. O le faamagaloga foi la, o le mea lena e fai e le Atua. Malie lava. O le mea lena e fai e le Atua, e le faia e oe ma au. Ae o le loto o le tagata matua, o le ala ai just forget, a, ma, a o le ooooga atoa o le, o le, o le faataunuuina atoa o lenei vaega sili ona taua i le faa, i le agaga foi lea aemaise o le, le mataupu silisili. E, o le mea la lena ia, o le matafaioi tonu lava lena a le Atua. Malie lava. Ona o le faamasinoga lava ia, manatua foi o le faamasinoga lea i inei e mulimulitaia uma lava i lalo i faamasinoga ia, aemaise o le Afioga a le Atua, i le, i le tulaga. La, la e sao lava le, le faaiuga ia, le faamasinoga lena na aumai e tusa ai foi o le tala a le faamasino na ma latou ia faaiuga i lou, i le lua case, a o mea la faapena, aua o le Tulafono e Tulafono. Ae ona o mea ia e i ai nei, aiaiga lea e i nei pei ona ou talanoa atu i faigamalo, e i ai le malosiaga i lalo faavae foi lea a faapea e tulai mai po o ai lava nisi o la e i luga na e faauluulu i ai, e i ai le malosiaga latou te faamagalo ai ia ni pagota. Malie la. La i lalo o le mea e tau e pardon, e la i ai uma i atunuu uma e oo lava ia tatou. Ia, ia, ae ona la o tatou o lea i le palola lea i ai, aua e palola uma foi lava, ia tau eseese laitiiti la le palola. Ona o le palola ia pei o se avanoa lena la e aumai toe iloilo ai ma, ia ona e sau loa lea i tua. A o le malosiaga lea ia e avatu sao lava, e le palola la, ae tusa o la ua avatu lava, ia o lea ua aumai i luga ae filifili mai loa lea po o ai lava nisi o ona soligatulafono. Ia o le mea la lena ia e patino tonu lava i ai ia i latou o la e o la e taitaia le atunuu mai lea vaitaimi i lea vaitaimi. E ua aoga foi ou toe talanoa tasi lava i le, e aoga foi le faaaogaina o le parola, a. Aemaise foi le faafogafoga a tama ma tina. Ia, e ona sa tupu foi ia te au, aemaise o se tasi foi a o nai o fanau, a, ia, o mea na tutupu foi ia. Ia, o le le usitai lava o tamaiti, ia. Ia, na fai umi lava o umi o tuli lona faasalaga i Tafaigata, a, ia, na oo lava i le tulaga foi lea ua matuai ou le toe fia talanoa lava i ai, a, ia, a ua toe, ua avea foi le matou, aua taimi a o faipule, na matou o atu ai i Tafaigata, ia, o le matou aiga la na toe fai mai ia te au ia alofa ia tafa lou manatu, a, sui ua ou ita la ona ua tauvalea le igoa o le toeaina ma mea uma lava, a. Ia, na matuai faatoa ou iloa lea Toleafoa ua ou ita faapea, a. Ia, a ou fai atu loa e leai, ua uma ona fai lau tala ou te le, ua uma foi. Ia, ae ua ou toe nofo ma ou toe mafaufau, ia ua toe alu foi na alu ala i lea i faafeiloai ma ia ou fai atu, ia, o se tasi foi sa ma faia mai, a, e le o nisi foi lava. Ia, ona o le le usitai lava ma, ia, e umi la e 10+ tausaga. Ia, ua oo nei la ina na toe talosaga loa lea ua toe mafai loa lea ona toe fesootai ua toe tatala lou, ia lou loto foi lea ua ou toe fai atu ua lelei. Ae aua ne i toe faia ni mea faapenei. Ia pei la o i ina la lea la ia sa talosaga mai lava lea i le palola. Ona o lea ua tatou, ia o mea uma lava e fai, ia o le avatu le tusi a le faifeau, ia o a uma lava isi mea, le lotu, e oo lava ia te au e ave lava lau tusi. Ia o taimi uma la e talosaga ai i le palola, ia e fai lava lau tusi. Ua fai fai ou ita aua e tele ina fai mai le matou aiga ia te au, se ua fai ai se tusi a le tama. Ia, a ou fai atu, ia na ou tago atu lava i le computer, na ona sui lava ia upu, a. Ia ma lau saini, ia ae eseese uma lava, ia, aua o tausaga la i ai, aua o masina. Ou fai atu, ua oo lava i le tulaga foi lele ua ou fai atu, sole, e le alii na le avatu lava na o le maumau i le taimi lea e avatu ai, e sili ai lou nofo e tuli faauma lou, a. Ia tausaga na toe na taavalea atu ai, a, aua o la e saini atu ai i lalo ma lou igoa ma. Ia, ia talia ifo i ai le komiti o le parole. A. Ia, o oo loa lea, na iu lava ina toe aumai ia nai teine, o la e o le ofisa o latou na e faatinoina. Ia, matou toe, faatoa matou talanoa lelei loa lea i ina. A. Ia, na ou faamatala uma lava lea i fai atu, o fea ea o i ai mafaufau o le kou, o le komiti lenei. A. Ua uma tusi e oo i faifeau ma mea uma lea ua aumai foi lipoti ta o lea o le tama ia lea ua tatau ona sau i tua. I nei o solitulafono foi nei e leai se mea ua soona nofo ai fua i tua. A lenei lava e fai. Ia, ua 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 tetele la o lau ita na ou fai atu lea toe tasi lava lea lau manu lea la ou tusi atu loa i ai. E tuu loa aua le toe faia. Ae tuu loa lea la tuli faauma lona faasalaga. A ou faamatala loa i le taimi lea le ata le tala foi lea le o le ata foi lea sense of redemption. Masalo pe na lua matamata i le manaia ia lea foi tele faailoga. O fai atu o le tala lena e sau i le tusi mai e e e foga le students mai le mai mea na tutupu i Amerika i mea nei o palola. Ia, a tou faitau, ai o fai atu i tamaitai ia na o atu, ua tou faitau i tala na, ma le ata matautia na lea na fai. Ia, fai mai le fai atu, tatou ua ua olua le tele o faigaluega i le ofisa. O e vaavaai lelei ma tou vaavaai ai i mea ia, ke pei la o mea ia lea avatu paloa. Ia, ona o le mafuaaga foi lava o si, o si pagota foi ia sa tuaina a ua fasiotia ia le toalua, ia ae ua tuuai sese, ia a o tausaga uma lava e talosaga lava i le palola. Ia ua oo lava ua matua lava ua na, na taofia lava ma loka o laitiiti. Ae oo ifo i le matua ua 60 ma ona tupu. Ia, ua alu atu toe alu atu loa i le palola, ia ua iloa e si, si pagota e leai le iuga e oo i ai maumau le taimi. Ia, ia na ona alu atu ai lava saofai fai loa ma lana lauga i ai i le, i le, i le komiti la la nei o le palola e nofo mai, ia ua fai atu loa e fatu vaai outou. O le tamaitiiti lena na e sa, na e tou te talanoa mai, ua leva ona oti. Tamaitiiti lena na sau tusa ua, o lea ua tusa i le 50 tausaga ua leva ona oti. A o le tagata lea tou te vaai mai, o le tagata ua matua, ua toeaina, a ua sinasina le ua tou mai, ua matua ese lava le tagata lea. Ia e pule la outou po o le a le tou faaiuga fai i le tou palola, a o tele toe, ia palauvale loa ma le toeaina alu i fafo. I le, i le, ae te i ua aumai le, le faaiuga, ua talia le palola a le toeaina. O ou fai atu loa i nai teine ia na matou talanoa, ou fai atu, o le mea lena lea la u tusi atu i le tou palola. Lea la u taga e faamatala atu i ai le mea lea na tupu ai, e fai atu maumau taimi, fai atu, ua fia ni au tusi e avatu. Avatu tusi faifeau i mea nei, e faafefea ona fai nei mea faapenei. Ae, ae le fai atu, ae te i ua mai, ia ua sau tua ia, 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 ia se o te alii fai la la lea palola. Ia la la o lea la e tele, lea ma te i e fai ma mea i ma uma lea o talanoa fai atu, aua ne i toe tupu mea ia na tupu. E le pei lea o le va o Laauli ma Sam. Alu e lafi. Ae o le taua, ona o mea nei o le palola, e malie foi aga o nei mea. E faalugulugu ma tagata foi, aemaise oe lea lea e te tusi atu. Ia, e tusi atu ma le faifeau, ia ua fesuiai mea, o fai atu, se matuai ese lava le mea lea ou te vaavaai atu i ai, pei, pei o la e taamilomilo mai tua, ia na ou mafaufau lava lea o le a fai loa lau tusi mulimuli la i ai ma ou fai loa e tuu. E aua ne i toe leai. Ia, ae te i ua toe fai mai nai teine e toe lea o le a toe tapena lelei ma toe, ia, toe mai foi asiasi nei fatu o le tama lea e alu tai o e ma te nofo i tai vaai mea i tama, ia ua uma atu e uma atu. Ia toe mai loa avatu ma lau tusi ma toe tusi mai ma le isi faifeau. Ia lea la ua sau ai loa i tua faitonu mai le toe umi. O le uta lena na ou faamatala ai i le teine lea avatu o lelei lava e vaavaai le ata lena o le tusiga le tusi. E i foliga mai le tusi lea na tusia, pei o le tele o le tusi a le au faasalalau ia e tusi i le Fofoga Fetalai e faatea atu le epa e musu le Fofoga Fetalai. O la e iloa e le Fofoga Fetalai le mea e tatau ona fai ae o a fosi si toeaina o Papalii ia ou te iloa ua sui lava le Fofoga Fetalai ia Pinale. Pei e foliga mai o le tala lea, ia e o lo o galue le agaga o le Atua a Professor? Ioe, Ia o lo o galue lava, e moni lava e faigata, ia ae o lo o tofutofuina foi oe le Professor i lea tulaga. Ia, loto itiiti lava a oo i luga i le mea e oo ai mea, ia ae pau mai loma Satani i lalo, a, le mea e tatau ona fai, ia aua foi le le fina le saogalemu, le agai i luma o le lumanai o si ou alo, ia po o le tulaga lena i le faafofoga a le atunuu. Ia, ou te iloa lea o le a tatou see lau Afioga i le Professor, nai isi matou fesili ia. Lelei, lelei. Ia lea la ua uma le tulaga lena, a pei o lea ua tatou o, tatou toe foi tasi mai lava i le tulaga lea o le o mo tagata maliliu lea e maliliu ai i Samoa, leai se lipoti. Professor, o le matua tala faanoanoa lava i lou tagata. Ia tailo ia NU, ia aemaise foi le au faafofoga ia te au i le tele o mea ia lea e tutupu i le tatou falemai. Ia, a o fea foi ia le fai mai e ave le faamuamua a le tatou faigamalo i le soifua o lautele o tagata, ia ma aoaoga, ia aemaise lava ia le faamasinoga. A o lea ua tulai mai, matua leai lava se faamuamua. Professor, ua uma mafaufauga, ua uma manatu, ia, a o lea foi ua talitali le atunuu i le taimi. Ia, tailo i ai. O le, e se faigata ia o nei mataupu faapenei, a ona aemaise pe a taliga ia le atunuu i le tele o mea e fai. Te ofo i, o te ofo i le faigamalo po o a mafaufau aemaise o lou mauli, your conscience, i le mea faapenei i le mafai ona latou tauaveina nei mea faapenei. Ia, ae e tau tatou tatalo pea mo le faigamalo. Ina ia taulu taulu, ae ia tali mai, ia mai se tali maumaututu o lea e faatali le atunuu. Aua o le isi mea lea e soli, ia aua o lea o le a oo nei i Tala Faatatau o le Tupe ua le toe mamao, ia Iuni Iulai. Ia ona totoe loa lea o le 2 tausaga mulimuli, toe le afua mai ua te fai atu e moloau, e tanu uma lava mea nei aua na o le campaign lava le mea lea o le a. Ia, ae le lelei la mo le agai i luma. E le lelei mo le agai i luma, aemaise lava pe a faapea o mananao pea e faaauau le latou paeaiga, le faigamalo. Ia, aemaise foi o se manuia mo le atunuu o lea e tapuaia, e le gata la o matou i inei, ia, aemaise foi Samoa o lo o autovaa i so o se vaega o le kelope foi lea i le taumafai. Ia pei o le tau fesoasoani atu lea i le lavelave ia nei. Faafetai lava Professor. O le, o le, na avatu lea o se fesili Professor, o le, e i ai se atunuu na tupu ai se mea faapenei ua na mafai ona aveesea, aveesea ese se faigamalo ona ua o se tulaga faapenei, aua ou te iloa na o le faamasinoga e, e mafai ona ave ai se tagi tai pei o le mea lea e tupu nei o le leai o ne. E i ai se atunuu o le lalolagi na tupu ai se mea faapenei se latou faigamalo na aveese faamalosi ona o tulaga ia le tele o auala faaalatua ma le leai o ni tali o mea o lo o lagalaga atu e lena atunuu. Na o le pau le mea lea ou te iloa, a, e, o i e tele ina na fai ai le tetee, a, e, te, e, e tele ina teva ai tagata ma fai le, ma fai le solo tetee, a, tai pei la mo se faataitaiga o Fiti, a. Manatua na, e, pe, e feoloolo lava nai, nai faigamalo lea na sui i lalo o mea tau o le coup, a, le military coup, a, le tetee a fitafita lea na fai ona o mea faapenei faigamalo, a, faatemokarasi. E la ua, ua, ua sologa lelei lava Fiti ia ona o tulaga mea na tulai mai. A o le mea na e oo pe a faapea e le, e le malilie le, le atunuu i mea faapenei. I faigamalo lava e la ia faatemokarasi, e tele lava ina, ina onosai tagata, a, ae sa'i lava tagata. E faatalitali lava la tagata se i oo mai le palota. A. Ia, o le lelei la o Niu Sila ma Ausetalia ma Peretania ma le tele o isi Malo Democrats, i na o le 3 tausaga. A. Ia, e vave lava la, la e oo atu lava la e mau lava lou onosai. A tatou, 5 tausaga ola se umi. A. Umi tele, a. Ia, a o se nei atunuu laitiiti, a, ua tatau lava ona toe silasila i ai i nei tausaga. A o le, ou te le o malamalama tele, aua se i vagana ai la ua, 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 ua ave, ua molia i, e tatou, a, aua e i ai lava cases foi lea e ave ai i luga i faamasinoga maualuluga tai pei la o, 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 o le tribunal lea, a, lea e ave i mo faiga, mo tagata foi ia faigamalo piopio ma pena. Ia, o pau na o le isi auala. Ia, ae ou te talitonu au ia, mo le taimi lenei, ia, e tatau lava ona tapena lelei le HRPP. Malie lava. Tatau ona matua tapena lelei. O lea foi a ua, ua malamalama tagata. Tele foi a o i latou lea sa mananao foi le se suiga. Ia, manatua tatou uma e ofo i te au ia matou i tautua ia mananao a sui mo se lelei. Ia, e i ai foi ni manatu fou, ia, aua ese le mea lea ua vaavaai atu i ai. Malie lava. Ia, ia e talosia la ia i le, i le, i le faagasologa mo lenei vaitau, ina ia uma ifo, ia, a o le, o le mea lena lea o le a tulai mai, aua o lea ua tatou iloa uma lava le mea lea o le a tupu. Ia, o le matua tele lava o le tupe lea o le a, lea o le a faaaoga nei la ina ia, ina ia faatalitonuina ai pea tagata e aumai le lagolago. A, pei o le tulaga lena. A o le faamasinoga lava ia ma le suiga o faigamalo, e ia manatua la, o mea na faatoa tupu lava ina ua uma faiga palota, tai pei foi o le mea lenei i tatou. Ia, o lea la ua faaauau lava la ia le faigamalo lea i inei e tusa ai foi o faamasinoga. Ia, a o lea tatou te malamalama uma i le mea na tupu. i le agai la i luma. Ia, a o le mea sili le faigata ai ma tatou tilotilo i le faanoanoa, ia, o le gata o lea ua tulai, ia, a ua taumafai lava e e tauimasui ma ia aveese ia le afioga foi i le Taitai Sili, ia, po o le Fofoga foi o le Fomai ia Tuilaepa. Ia, ae le mafai leaga o le mea moni lava ia, e le mafai ona e te fiu e faanana teuteu i lalo, e le mafai e aliali ai i luga. Ia, lea ua toe aumai lava e le Atua tali faaaliali. Ia, lea ua toe avanoa mai, saofaga mai mo tausaga ia e toe toe lua ma le afa tausaga lea e totoe. E faaauau ai le mea tautua i itumalo. Ia pei o le o lau tali atu lena. Faafetai. Lona uiga la e i ai lava le avanoa e mafai ai na na sue so o se isi le tatou Malo, ia, a o le faalavelave la, ia e avatu foi alu a le laina lea o le tolotolo tolotolo lava seia uma ia, a, ia, lona uiga, matua tele lava le faaletonu. Ae aoga foi, e aoga foi e maua ai manatu o le, o le atunuu, ia mo le agai i luma. A. Ia, see atu la le finale le matou fesili lau Afioga Professor. O lea ua uma le, ia, le 2023, ua oo mai le 2024, o lo o faapena lava ona taatia le mataupu lea o le aofina lea o le o faufauga, mataupu lea o le faufauga lea na, lea na fai e Laauli ma, ma le alii lea o Fina lea o Fepuleai mai le, mai le, mai ia Salega fia, Salega muamua. A. Ia, o lea lava e ua oo mai le 2024, o lea lava e faatali le atunuu. A, a lea ua oo mai le faigofie lava le mataupu, o lea ua maua ia molimau, fina le pule molimau o le susuga ia Tauofe, ma nisi foi o tamalii, lea ua taatitia latou molimau. A lea lava e faatali le atunuu, po o le a tonu le tulaga lea e taoto ai a Professor, po o le Loia Sili, ia, ia faia ia moliaga, o lea ua maua. O lea foi ua ta vaai atu ua le toe pisa mai lava le susuga ia Laauli i luga o upega tafailagi, aua o lea ua taatia mai. O le fesili lena i lau Afioga Professor, ou te masalo e toe oo foi i lea tausaga e te toe afio foi e toe fai ou malologa ma le lua vaiaso e toe foi mai lava e le i maua lava se ma e le i maua foi le susuga ia Samuelu. O le a le mea e te iloa ai ina ua faapenei ai lea mataupu? Ou te masalo e le o toe umi lava ae fai loa moliaga. Ou te masalo e le o toe umi. Aua o laua moni lava o lea e le o iloa po o fea le i ai ia, a ua tatau loa ona ona fai moliaga aemaise la ua i o i le i le Loia Sili. Ia te au la ia ou te masalo e le tatau ona oo i le faaiuga o le tausaga. E oo foi lava i le ogatotonu o le tausaga e le tatau ona oo i ai ia mataupu. Ia ae pei o le mea lena lea e e augata foi le faatutugata ai foi ia ia Matagaluega o Leoleo ma aemaise o le o le Loia Sili ona ia na o le ata o o Sam lea tou te vaai atu ai ae le o iloa po o fea la i Sam. E le mafai la ona fai ni moliaga o se o se shadow. You cannot press charges on ona le i le foliga foi lea a la e a e tau lava ona o le tagata a it has to be a physical a. Ia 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 matua maua lelei lava Sam aumai loa la i lea ia faatolutolu ona fai lana faamatalaga lea ia faatoa ia a o le mea la lena lea la e faataamilomise solo faapenei ma ai masalo po ua uma ia vaipanoa o faalafi ai sinei sinei atalii ia Ia, po o le a fai lava i fea, ia, a o le tatalo, talosia ia, ia tau, tau e aumai ifo ae saogalemu lona, ia lona soifua. Ah. I. Alualu nei mea faapenei, aua o lea ua tatou vaavaai atu lava ua malamalama ifo lava. Ah. Ia, i te i ua tagata valeina ai ma ia, ia, ona oo loa i se tulaga foi lea ua, ua uma faafuasei le case ua leai ni molimau. Ah. E faamata Professor i le case lava lea ia Samuelu, afai la ae taunuu ma fai le faamasinoga ma faamaonia ia faufauga ia na fai e e Fenele Laauli ma le Susuga ia Fepuleai, ia aemaise foi ia ma alii leoleo ia aafia ai, ia ma nisi, e fai ae faamaonia ia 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 soliga tulafono ia. O le a se faasalaga e ono ave i tagata faapenei lau Afioga i le Professor? Faale-mafaufau i ni mea na tutupu i isi foi. Lelei. Ou te le o iloa po o a faasalaga la i ai, aua o le mea lea ou te iloa, so o se soligatulafono lava e i ai ia le aofaiga o iunite foi lea e ave ona fua lea i ai o le aofaiga o le sala tupe po o le tausaga. Mataulia foi Professor e fuafua nai King Faipopo lea ma le ma nisi lea na latou faia o taupulepulega lea na fai nai le Afioga i le Taitai Sili ia Dr. Tuilaepa, a lea na sau e 5 tausaga. A. Pei o lea e tau fua atu ai faale-mafaufau, ona o le fesili lea sosoo mai ai, e faafefea la tagata ia na latou talaia tala sese e uiga i le mataupu lea? Ia oo i ai sou fautuaga o faafofoga le mamalu o le atunuu, Professor. E, o la i ai ia, o la i ai ia, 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 ia aiaiga, a, o la i ai aulape, uma ona faataotooto. Pau lava la le mea e fai ona ou te le i vaai i ai i Tulafono ia, ae so o se Tulafono lava, o i ina e fua i ai e faamasino ia, ia, ia le iuga a, ma le tele o sala tupe po o le sala i tausaga, aua e fetuunai mea na, a. E fetuunai mea na i le, i lalo o le Tulafono. E leai la se mea tou te popole ai, a, aua o la e ua uma ona taoto. A. Pau lava le mea i le taimi lenei, o le fia mai o Sam, a. O le pei o le o le ute atoa na, o le fatu atoa na o le finauga lea i ai, ona o lea lava e, aua e le mafai ona fai ni moliaga i se na o na o na o se ata, a. O le moliaga lava ia o le moliaga o lea o le o lea ua i ai le tagata, a. Ia ma ma faamaumau foi lana ia faamatalaga ma mea uma lava, ia ona faatoa oo loa lea. A o se isi lava, ou te talitonu lava e tuai ona fai moliaga pe a le Ia, ma e fuafua Professor le uiga o lau, lau faamatalaga foi nei, i le case lava lea i le susuga ia, ia King Faipopo, tulou lava ia le susuga ia Malele. Ia, o le, o le, o le case lea, e, o, o tala pauga, lea sa i o i nei i Australia ia matou, ae sa mafai lava ona molia ia, ia King Faipopo ma le ma'i, ia, ma, ma le, ma le uso lea ia Taualai lea na ua, a, a la e tasi le sui lea faapea o le molimau mau tutū lea mo nai uso nei. Ae sa mafai lava e le, e le Malo ma le Loia Sili, a, ona loka ia si au vaega lea, ae le i aumaia le molimau mautū lea. E faamata e tatau ona faapena le case lea, finale le, a, finale case lea, e ui lava e le i maua ia Samuelu, Ae sa tatau loa ona faataunuu loa le faamasinoga nai faufauga ia aua la ua i ai molimau. Ae sue mulimuli mai ia Samuelu i finale. Le a se vaai faale professor? Manaia le fesili, e leai e le mafai ona fai. E le mafai ona fai. E le se sega ona o la e moni lava o la e sa i fafo ia nai uso foi nei. A o la e i ai, o la e mafai ona fesootai. A o le mea lea e tupu mai nei i, E na o le leo o Sam lea, a, ia po o ni ata foi lea e le o, e le mafai la na, e pei ona ou fai atu e, o mo mea o moliaga, a, e tatau lava, a, it has to be a physical, a, a, ona aumai foi lea faamaumau ma na ia, aua e le mafai ona fai fua foi lea, a la foi le aumai sana ia faamatalaga ia tusitusia faamaumau. Ia, pei e, pei e tau avatu lau fesili Professor, ona o Laauli sa talanoa ma Sam, a, e tatau lava na, na, na finau foi ia, ia loia o lenei itu, O la e iloa e Laauli, ioe, aua e le iloa e se isi. O ia sa talanoa ma Sam, ia aemaise foi ia, ia, vaega lea, ia, o, o, o finalo o tele o polokalame ia, ae pei o Laauli lea e faatatau i ai lau faamatalaga, leaga o lea e toso le, le mataupu lea faapolokiki, a ua leva lava tatau ona fai, pei o le tulaga lena lea ou te agai atu ai, Professor. O mea Ia, leai, o lea ou te malamalama, a. Ae manatua lelei foi e sao lelei lava, o le togafiti le mea la e fai. Malie lava. O le togafiti, o la e taumafai e sue se alofaga foi lea ina ia tosotoso ai lava mataupu ia. Ae i lalo lava ia o mea o lea ou te malamalama ai au ia i Tulafono ma moliaga, e le mafai ona fai se moliaga e tusa lava pe, a, pe te fai mai o lea na lua talanoa, e tatau lava ona aumai Malie lava. Lau molimau. A, o le mea la lena e pei a, o le, o la e tosotoso solo lava ma faalafilafi solo faapea. Aua foi la i lou ou te masalo foi o le a fesootai ma latou loia po o ai nisi o i ai. A, aua o la ua mautinoa lava, ia, e u atu ia latou le, a, le au, a, ona o le tulaga la lena. Ae e, e, e tatou te, ia te au, a, se e tuai lava ae fai mai po o le muaga, e tuai lava. Ae fai mai e le mafai, e le mafai ona e alo i le amiotonu a le Atua. A. Le mafai, ia ou te ofo foi au ia ia latou la e taumafai faafiufi nei mea faapenei. Ia e iloa ai le, e iloa ai mo le tautai matapala ma le tagata e tele ia le tofa fetalai, le uta e sailiili. Malie lava. Lenei e iloa ai ala i lea, ia ma aumai totonu le talanoa. Afai lava la e mama, ia o le a le mea o le a popole ai fua. Afai foi e o la e aafia i lalo ma o soli le Tulafono, ia e malie, ia e malie, tali faatama, alu e tali lou faasalaga. Po o le a le umi e te alu ai, ia e le umi lava na e pesepese i gauta, i o i Talimalala. Ia ae sau loa lea, aua e iloa pe toe, aua a toe tulai, aua o mea faapenei, mo se faataitaiga faapea te i ua tupu mea nei i se faataitaiga ae ono, ae te i ua avatu i ta, ia a toe tulai mai le HRPP i lalo o le taitaiga a Taitai Sili, ou te talitonu lava e omai nei faamagalo. Ioe. Aua o le toeaina e loto faamagalo. Ou te talitonu lava mai nei pardon, aua e talitonu lava au ia i le toeaina e na ona faapena, ia ae le i ai lou uiga e le manao e taugasui. Ma o i foi e iloa ai le, iloa ai le tamaliiaga ma le, ma le tofa la e la ia te oe, na e limataitaiina e le. Ia, a faapea ana o au Toleafoa ma Elu, o taimi lava nei e aumai aua o la ua ou iloa o au lea ua sese. O le taimi nei o lea e lava le taimi nei e tapenapena ai tou alu loa lea e tali lou faasalaga ma lou mautinoa a tulai mai le ia HRPP e toe faamagalo au. Lona uiga, o la e faatalitali se toeitiiti lava uma le paeaiga, a, ia ae momoli. Ia, o lea la toe tasi le matou fesili, ia ma tamai fesili laitiiti lava lea le susuga ia Robert Peterson, a, fai mai Robert, mai fesili atu ai Professor Afualo, Doctor Afualo, pe fia se tupe a le Malo, tupe a le atunuu, ua gau i faamasinoga ia ae le tau i isi faamasinoga tetele ia e le i faatanuina. Ou te iloa e fai mai sou tali i susuga ia Robert. A o le matou fesili mulimuli lau Afioga i le Professor, o le taua o le pili foi lele na taua po o le fautuaga po o le fautuaga lea e ua faalima ai ana ma talanoa ma le Afioga i le Taitai Sili a Doctor Tuilaepa, ia le unaiina o tatou tagata aemaise lava tatou lea i o i Niu Sila i le taumafai lea foi nale e foi nale e una'i le sitiseni foi nale lea lea na amata mai ia tatou ma le 1982 ea a ia lea na tatou manumalo ai le malo ai le Faamasinoga le tina lea lea ua agavaa ai tatou uma lana fanau mai se mea o le 1902 po o le 28 ea nai le 1949 ia latou e agavaa i lalo Niu Sila ia aemaise foi alo atu nai lalo i lalo o Peretania. O le uiga la o lau faamatalaga, pei e foliga lea ua agai le atunuu, a lea foi ua sosolo mai isi au faasalalau ia, faapea mai, o pei o lea ua tau amata pei e tulou lava, lona uiga pei ua latou gaoia mafaufauga o le Afioga i le Taitai Sili. Ua pei ai lea e foliga mai ua agai ia le Malo, a o lea ua Ua silafia lelei le mamalu o le atunuu le taumafaiga a le Taitai Sili. Ia, ou te iloa a ou fesili i le Afioga i le Taitai Sili i le Aso Sa, lona uiga e tali mai, faafetai ua talia lou manao, ia uga'i tagata. Ia, a o le mea lea e i nei, o lea o le a faaupu mai pei e foliga mai o si o latou, a, si o latou mafaufauga. O le a se faauigaga o nei mea? O le mea la lea tau o le gaoi o le copyright po o Ia, o nai fesili mulimuli na e faaiu ai le ta polokalame lau Afioga i le Professor. Ia, ona o mo mea nei o manatu e faaali i luga, aemaise la i luga o Facebook ma aemaise lava failaga. Ia ma api foliga. E leai se mea o i ai e le faaalia o lou manatu ia, ae o lo o manino lelei lava e tapui ia le manatu o le isi tagata i lalo o Tulafono ia e puipuia copyrights. Malie lava. Ne i te i aua o la e i ai, tai pei la o Niu Sila ma Australia o faainei la ua i ai tatou Tulafono. A manao la ia le o le e ona e ona le a o ia e ana le a foi ia le mau lea ma manatu nei ma tusitusiga nei e ave i faamasinoga ia o la e avanoa. Malie lava. Ae e, o le isi nei vaega sili ona taua ia matou nei faiaoga aemaise lava i luga i le au matutua i faailoga maualuluga. Ia, matou te faamanatu lava ia i latou o lea e fai tusitusiga ma suesuega, researchers, e tusi a latou thesis, ia PhD, Masters ma le Honours, e toe faamanatu e ia o le agasala sili ona le faamagaloa i mo mea nei o le ola aoaoina, o le mea nei tau o lou, o le plagiarism, ia masalo foi na ua silafia, o lou nofo ma e faaaoga faasolitulafono ia manatu mau o isi tagata ae le avea i ai ia le faaeaea. O le mea la lena e faamanatu lava ai, a e manao e faaaoga mai se mau mai se tusi, ia pe na e faafofoga ai foi i le leitio po o se po o fea lava, po o le Facebook pe na e vaai i le nusipepa, ia tusi i lalo, ae tago e tusi i autafa i le a. Malie lava. Tusi i autafa ia mea na e aumaia ai faamatalaga, ona e le se mea a oe, it's not yours. Malie lava. O la la e sau nei e te manao e avatu sau maka lelei, na sau lea e tietie fua i luga o manatu o isi tagata. E leai la, o le agasala, we call it, it's an unbuttoned policy i mea nei o le aoga, i le poto salalau. Malie lava. E le mea nei o le plagiarize. E matou te faamanatu lava la i ai i alo ma fanau faamolemole e sa, aua a maua oe, aua o lea ua manino uma mea uma ua agaga o tago atu lava ta i luga o le internet, ia lau faaupuga lea na aumai. Ia ne i te i oe ua e faapea e agaga ta atu ae oso mai tau uma mai a ia ua sue uma references. Ia e vaai atu, oi, o mea uma, o upu uma lava ia a le a. Mo i le A le force, ia na te ia lei lea ua faasala aua o le university, e faasala oe. Na, e ua oo lava i le taimi foi lele e le gata e fail oe. Ae a oo lava ina oooo lava le, e tuli ese ai ma oe. Malie lava. I le faataitaiga lata mai o le mea lea, o le faaao o le University Harvard. Lata mai nei ia, very recent lava, vaiaso lea na tea nei e po matua. Ia mai le tautaua o lenei tamaitai ia. Ia la ua faamalolo, ona o le tele o isi ana tusitusiga ma isi mea. La ua nofo ma aumai ia mea o suesuega a isi. Ae le avea i ai se, ia se mea tau, you need to give them the credit, i tau i o mea ia. Ia na, ma tele ai lava ia ana tupe, ma tautaua ai lava, i le tele o ana suesuega. Ae le ni ana, e le ni ana mea. Ia la la ua, ioe, la la ua ave nei, la la ua faamavae, la ua ave i le faamavae ma le Pule Sili, a o le Universite tautaua lenei numera tasi i le lalolagi. Faapena uma lava la ma mea nei, o ai lava la i faasalalau ai latou foi tatou o faafogafoga mai tatou polokalame, faamolemole, a e faaaogaina ia ni manatu, ia mau foi a nisi, aua ne i galo ia te oe ia tau pea, o mea nei sa soina, o mea nei na amata mai e le Afioga i le Taitai Sili ia po o le Fofoga Fomai ia Tuilaepa. Ia, ma vai faigofie. Ioe, po o mea foi na amata mai lau Afioga i le Professor Dr. Afualo. Tusi pea i lalo ma tau mai tagata. Ioe. Ina ua manaia lea, ia e leai se mea o le a afaina ai foi. Ia, a o le mea lea, ae mafai tele la tatou, aua o le mea lena lea na ala ai ona fai le copyright, aemaise la mo pese. Aua lea na ou te manatua ina ua tapena e Tuisuga, Tuisuga le copyright, a o Minisita, ona na i ai pese a le Puniala, ia le, a foi ia Tiamaa, o le Punialava. O le, o foi le... Maatulua. Maatulua, e i ai pese sa tusi e Tuisuga, ua usu e isi aufaipese. Ua pei ia o latou pese ia, ma toe nofo ma toe sui, Ia mea la na tapena ai loa ma fai ma molia ai foi le idea mai latou. Aua o tatou e matuai fiafia tele e aumai na nofo lea ma te suia pei lava o lau, Ioe. O lau, lau mea, ae o le, a o le taua ia o le mea nei o aoaoga nei lea matou te i lalo o le mea lea o le plagiarism, ia faaaoga mai suesuega a isi, ae ia aua ne i galo ia te oe, tusi e autafa po o fea na e maua mai ai, ia ona ave lea i lea ia o le credit i ai, ia ae maua lau maka lelei, Malie lava. Ona te iloa ai foi lea lea, oh, e le suesue malamalama. A o le mea lea lou nofo lava fai mai o si au mea, oh, so, se o pio. Ioe, pei o le mea lena lea e i ai le popolega foi lena le toatele lava o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, pei e foliga mai o lea ua amata ia campaign o le vaega lea, ia ona ifo laia lea e faaaoga ai, a o mea ia, ua leva ona saunoa ai le Afioga i le Taitai Sili pe a amata talanoa i le tauugaiga lea o le mamalu o le atunuu aemaise lava latou o lo o afifio ma papaaao i Niu Sila, ia alolofa, a, o lo o tele le avanoa e mafai ai ona toe maua e le toatele o aiga i Samoa le faamanuiaga o e lava e fia o i Niu Sila, o la ua i ai le latou matuapalapala ua uma ona to le faamasinoga e afifio ma sue mai ai le latou lumanai, a o e lava e fiafia e nonofo i Samoa ma fai pea Samoa ia, o lo o i ai le faitalia, ia, ae at least o lea ua uma ona matuu mai e le Faamasinoga, ae ese aiaiga sa faia e le Faigamalo a le HRPP ma latou, ae sa tetee ai le Afioga i le Taitai Sili. Lea la ua toe saunoa ai, ae pei e foliga mai o lea ua aumai e le au faasalalau ia, pei e foliga mai, pei e foliga mai o se mea foi lea o le Malo o tatou lea i le taimi nei, le Faigamalo agasala lea i le taimi nei, ae leai. Ia, pei o le mea lena ua fesili atu, ia lea ua tali manino loa e le mafai. Ia, ae manaia foi, manaia foi lau Afioga i le Polofesa pe afai e gaioi i ai le Faigamalo lea e i ai nei e le Tamaitai Palemia i lea mea. Aua e pei o le auga lava o le finagalo o le Afioga i le Taitai Sili, ona o lea na faamoe mai Samoa e Niu Sila i le quota lea e tai 1500 e avatu ea pe 1100 po o le a foi le... Ia, ae e oo ifo lava i le taimi i le tausaga e le atoa, e le atoa lena fuainumera na o i Niu Sila. E le gata foi i lea, ia a o le faigata, faigata o auala e feuiai faatoa maua ai lea o le faamanuiaga e alu ai i le quota lea. A lea la pei ua manao le Afioga i le Taitai Sili e toe uunai e le au sitiseni Niu Sila la i Niu Sila, toe foi i le mea na i ai. Aveese lea mea leaga e le faamanuiaina ai le mamalu o le atunuu, ma e fai si faigata mo le mamalu o le atunuu o isi ua tai oo lava i le tai fia tai fia afe o tau sue ai le tupe e maua ai le pepa faigaluega e malaga mai ai. Lau Afioga i le Polofesa, ia afai la e pipii mai ai ia si vaega sia, ae ia te au ia Polofesa, o lea lava le excuse me, o lea lava ua tele ia fealuaiga a le malaga a le Tamaitai Palemia, e le i alu atu lava ma sona oso talu ona malaga. E le pei o le Afioga i le Taitai Sili, taimi e malaga ai, ta faalogo atu, ia o lea ua maua mai le tatou poloketi lea mai Iapani, mai fea, mai fea. A o mea uma lava ia e faagaoioi nei, ia o mea lava sa samo ai le Afioga i le Taitai Sili, aua le manuia o si o tatou atunuu. Ae a le faigamalo lea e tulai mai nei? Leai, na o le siigamai lava le mea lea e fai. O ifo ma omai sii mai, o ifo ma omai sii mai. A o lea la mea e tasi, afai la ua fiafia i ai ia faasalalau a le vaega lea, ia aua ne i galo se toeaina o Tuilaepa e ana ia le mafaufauga lelei lea lau Afioga Polofesa. A foi o mea na e se o mea mama, o e loto mama e mama lava. Ioe. O mea e ai e palapala loto, ia e palapala lava. Ia e manatua la, e te fiu lava la e faapalapala, ae leaga e i ai lava le taimi e manino ai. Ioe. E le faapea la a nefu ma nenefu leai le jab, leai, e i ai lava le taimi e uma toe vaai atu toe malamalama lelei. Ia, a o le tala faasolopito, you know, history, you know, speaks for itself. E le mafai la ona latou tineia mea faapenei ona o lea ua tamau le tala faasolopito. O lea foi la e lea foi e aooga ai alo ma fanau a le atunuu e amata mai lava i lalo i vasega laiti seia oo lava i le Iunivesite ia ma le toatele foi o lea e suesue ai i mea nei. I le mea, ae pei lava ona ou fai atu i le poto salalau ia, e le mafai ona natia le tele o mea nei e malamalama lelei lava. Ia a oo la ina te faalogo atu ua pese mai le isi pei o sana mea, ia ona taata i vau, sole, se fai faalelei, e, a ua maua sau mea, aumai sau mea. Ae le faapea la fai fai ai ia. Ia, e tatau lava ona acknowledge, ae manatua lelei, ina ua faamalolo e Iesu ia le pela e toasefulu. Na o le toatasi lava na toe foi. Toatasi lava le lepela na toe foi e ave le faafetai. Malie lava. Tasi lava. E tutusa lelei la le mea lena ma le mea lea o le copyright, ma le mea lea o le plagiarism, tutusa lelei. Na o sina vaega lena e te acknowledge ina ai, e le se galuega a oe, o galuega na fai e le isi tagata, a lea ua e manuia toe ma oe. Ia mai soouga ma lena o. Ia, ia lea tatou te iloa le mataupu silisili, a o le ata lena o le mea nei o le copyright, ma le mea nei o lo tietie fua lava. Ia na e faanoanoa lea pei a sau mea, leai e leai se mea o i ai ia, aua o faamanuiaga ia mo tagata uma. A ia e manatua, o fea na aumai ai, e le gata la e ui mai le faamanuiaga e ui mai te au, a o le poto ma mea uma, o le Atua e ona. Faamanuiaga, it's from the main source, it's from God himself. Ia na sau loa lea ia tatou nei, ia e faasolosolo lava, o suesuega lea. Ia na alu atu foi lea, aua e soosoo lava, e soosoo lava nei mea, Ia ona e maua uma ifo, ese le manaia le matagofie o le mamalu o le lagi ma le lalolagi, ia ma le foafoaga lea tatou te. Ae a o mea na aua o Satani manatua foi o Lusifelo ia o le mamalu la lea sa i ai. Mea uma lava. Ia, na oo lava lea na iu lana tuli ese mai. Na pau, mavae le lagi pau mai ia Laauli. Na o Lusifelo lava na pau, na pau, na, ia o le mea la lena tau o le copyright. Pei o le... Ua fia pau pei o la, pei o, pei o Lusifelo. Ua fia pau mai pei o Lusifelo ia. Pei o le mea e faafaigofie ai foi lea mataupu i lau talitonuga Professor, a o outou e talai le kaukō pepelo a Laauli i luga o le Tusi Paia, o le mea lena o le copyright a outou e aia ai outou, ma o e talai lelei le oole e Laauli o le atunuu i le tufaga, i le tuuina atu o miliona i lima o le atunuu. Ia, ae le, ae leai ni miliona na mo mea o pa uaea ma fao. O mea la na e oo koe copyright ma koe koe ke faasalalau. So ia ia koe ke, koe ke nofo ma sui, o lea ua i luga o upega tafailagi i le polokalame a le Afioga i le Taitai Sili i luga o le, luga, luga o le tatou Maota o Samoa Viiga o le Atua. Ma le tele o mea fou e saunoa ai le Afioga i le Professor, Lea tou te o copyright, se faamolemole o le agasala le mea lena. Ioe, tau sao igoa o nai toeaiina e ona ia mafaufauga. Ia, pei o le matou fesili ia faaiu lena. Ia. Manaia le mataupu, aemaise lava e pei ona ou fai atu foi lea i le amataga mai o le mea lea o copyright. Ona manatua e le se mea a oe, it's not yours. Malie lava. Manatua foi la o le foafoaga ma mea uma lava, e le se mea a Satani. Ia, o le foafoaga o le Atua, it's God's. E fuā la le Atua, le Atua Toatasi Paia, aua o Ia e ana. Lea foi la na faamanatu mai lava ia tatou i Lana Afioga, ia aua, aua lava ne i galo ia i tatou se mea e tasi o ana meaalofa. Amen. E tatou te tautau o a uma lava meaalofa ua foai e le Atua mai le aso, aua lava ne i galo. Se mea e tasi. E fuā la le Atua i mea faapea, ae afai la o lea la ua ou ola ma tele au mea ma ou fai mai, ai, e o au si ou a malosi, a. Ia, na tatou toe manatua loa le so'u o Nebukanesa, a. E le o Nebukanesa e le na ou faia i lou malosi. Professor o la fau o faamolemole tai pea mea lea na tu ai Laauli i totonu o le Palemene fai mai, Sasina, e a, na outou mananao e Fofoga Fetalai ia ma Sipau a lea. Na outou mananao e Palemia ia, ia Fiame a lea. Na outou mananao, a, tai pei lava o le manao ma le mea lea na tautala ai ia Nebukanesa, ae faaauau le saunoaga Professor. O le, e ese le manaia, a, aua e ala ona ou fai atu i mea nei, ona o uiga nei o matou nei lea ua faamanuia i faailoga tetele nei o le fomai, a. Aemaise lava le salalau, te vaai le tele o auo ma i latou uma e te fai mai lava o au, ai, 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 a. E i ai lava le manatu faasausili foi lea ona o, a o au ia ma lou au tagata ma le tele o fatu, e leai, e le se, o le mea lena o le meaalofa a le Atua. Malie lava. O tatou, na o tatou na o ni mea faigaluega, we are only instruments of God, a foga le wisdom ma mea uma lava. Ae le faapea la avatu na e, na e pei lava lea o le sifi aua e i ai le taimi e faamalamalama mai lea. Aua o uiga uma faapenei, lea tatou te vaai lea e tele na vevesi ai lava e le gata o pulega a nuu, alii ma faipule, e oo lava i faletua ma tosi, e oo lava i ekalesia, a, ona o manatu lava nei, ia lea e oo mai lava i totonu o faigamalo, a, ma galuega ma po o fea lava e te i ai, a. A o le, o le taua ia o le, o le mataupu lea tatou te talanoa ai nei o le copyright, ia toe faamanatu atu ai, a, o le mea lenei, o le e fuā ia o le Atua pe afai tatou te aveesea le, Malie ia lona viiga, a, o le viiga o le Atua, a, ia tatou manatua pea o Ia e ona le malosi ma mea uma lava lea ia tatou, a. Ae le o lou alu aumai mai lou tuaoi, ia ona e sau lava lea pese ai pei o ni au mea, a. Ia na o sina, na o sina faaeaea lava e tau ia credit ai, ia ae le, a, ia ona faaaoga lava lea ia e manuia ai, aua o le finagalo lena o le Atua tatou te faasoa. Ioe, foi le viiga i le Atua ae tumau iā oe lona mamalu e faamamaluina ai mea e te faia. I. Ia pei o, pei o le aoga lena o le tatou mataupu lea e talatalanoa ma fefaasoaai. Ia e talosia o faafogafoga mai le aualii. Le la ou tali i le fesili a Sikama o Robert Peterson. Robert, Ia malie ia lou loto, tuu ai pea e fai le latou maemae tupe a le atunuu se i ai le taimi e, le a foi le mea la inu, se i ta le lua. Fai mai ia, pe Professor pe faafefea na tupe faamaumau ia e alu i le faamasinoga a le vaega lea, a la e fai atu lava, a la e tele faamasinoga tetele lea e loma, a o tupe maumau e mautinoa e faiaina, o le fesili lena a Robert. Lelei e sao ma le fesili. O mea e i ai, aua ou te manatua e i ai le taimi na saunoa foi Tuilaepa i mea faapenei, e tatau lava ona i ai se tapulaa o tupe faaalu a le Malo i mea faapenei. Ou te le o iloa la i ai i le faigamalo lea po o i ai se mea faapena. Po ua latou tapena se alafua, a o le mea sao lava ia, faataitaiga e aumai totonu o le Tala Faatatau o le Tupe, ia, pe miliona mo se faataitaiga, a miliona lea la tuuese aemaise lava la le tele o mea nei. Ia na o le pau lava lena, a sili atu loa i luga, ia, e leai la, e le totogia e le Malo, e le totogia e oe ma au, aua o tupe nei, e le ni tupe a le FAST. Moi lelei. O tupe a tatou o le aufailafoga. O latou ia lea na tulai mai i faavaitaimi i le taimi lenei tauave le Malo. Ia o ai na uma, ia e toe o ese e tuu uma mea tautino a oe ma au. A, it's your, it's your, tatou, it's our, it's you and me, we own the wealth. Ae le o le, ae le o le aualii lea, ne i te i ua masalosalo ma i ai se isi faamaualuluga faapea o le atu faamauga pea. E toe 2 tausaga, e le toatele o le aualii la e nei, e oo e uma atu e le toe omai. E tala sao lava lau tala lena ona e faapena le fai ia leaga i le Palemene. Silia ma le afa o faipule le toe foi mai. Malie lava. O le taimi la la lenei e lau alii ua i ai, e lau amata ona sue le mea a le tagata ia. Ia e lelei lava la le uma atu lou tofi a la e mautu, la e tulelei mai si au fanau ma mea pisinisi i lou matua, ae a uma ifo e leai se mea, ia ua le aoga. Anu. Malo, faafetai tele lava i lau Afioga i le Polofesa, ua manaia foi lenei Aso Toonai ua tatou toe talatalanoa i lau polokalame, ua manaia foi le faafofoga atu o le mamalu o le atunuu. Malie lava. Ia, o le tulaga lava lena lea e i ai le faigamalo lea, o le a'u lava, o le a'u. Fai o le faigamalo a o lagolago o le faigamalo. A faalogo atu lagolago o le faigamalo ua le faia mea ia na na polomisi mai ai le faigamalo, ia faapea mai loa le, aga leai matou, aga leai ma au, aga leai au, tou te le tutu, aga leai. Tusa tau na faapea ai no, a, aga leai matou tou te le falepuipui. Na ou manatua ai lava lea lau Afioga i le Polofesa si ou grandfather i Faleapuna. E lelei tele lana, o lana ia lea faiva e fai. O le taumafai e kape le au. E nofonofo lelei lava le toeaina ma lana tao matatolu se vai ane le mamalu o le atunuu. Ia ma, ma, ma kape le au. Ia ae lau Afioga i le Polofesa, ia e fai le leo o Ainuu ma fofoga taumolimoli o susuga i faafeagaiga ma faletua. Aemaise foi o tupu ma ee o le atunuu i tama ma tinā matutua e ana lenei polokalame faafogafoga mai, ia aemaise foi le Afioga i le Tapaau Faasisina e momoli atu ai se faafetai tele i lau Afioga le Polofesa. Ua taliga lava e fia faalogo le tatou mataupu i lenei taeao, ia ae paga lea, e fai alofa foi i lou taimi, e le se mea faigofie foi le tautala, se i tulou lava. Ia faamanuia le Atua i lau Afioga i le Polofesa, maua pea lou malosi, lou soifua maloloina, ia aua foi tatou feagai ma tatou polokalame, ia aemaise foi o le aoaoina o alo ma fanau a le atunuu e pei ona taumafai ai i le fia saili le poto aua le lumanai manuia o Samoa. Ia aemaise foi fesoasoani foi i le Ekalesia i le Afioga i le Peresetene, ia ma le Peresetene o le Auso, ia aemaise le Afioga i le Sea, ia aua le tiute o le Komiti Tumau, ia a o le failauga foi o le faamaoni o le Talalelei. Maua lou finagalo aua le talaina o le finagalo o le Atua. Ia i ai foi le agaga e aiaina pe a e laugaina le finagalo o le Atua ma le upu a le Alii i lea aso ma lea aso. Matou te alolofa tele atu i lau Afioga Polofesa, le faletua ma le aiga alii. Ia manuia toega o lenei vaiaso ma le vaiaso ma faaiuga o le vaiaso, ia aemaise foi le amataga o le vaiaso fou i tiute ma faiva e pei ona sauni i ai. Tatou toe feiloai i tatou polokalame i le Aso Toonai i lea vaiaso, pe a pule alofa le Atua e momoli atu i ai lou soifua ma so matou ola. Ia avatia le avanoa e te faasoifua mai i le mamalu o le atunuu, ia ma tatou taumavae o lo o alolofa atu ma momoli atu alofaaga ma faafetai tele i luga o le api o foliga i lau Afioga i le Polofesa. Ia faafetai, faafetai lava Lu'u, ia aemaise foi o Toleafoa, ia ua avea lava oulua e fai ma ma ave feau ia ma fua foi i tau molimoli, ia ia te faaaoga ia le gagana tuusao ma le au faataumoa, a ia a o le moni lava ia, e leai, le faaaogaina o tatou tagata faatauvaa. Malie lava. Malie lava. Na o tatou i ni auauna le aoga, ua a uma aoa ua uma ma tu le aso ma le aso. Ia, pe uma foi se valaauina, ia ona tatou faapea ifo lea ia, o tatou o ni auauna e le aoga. Malie lava. Ia, aoga tatou i le Atua mai lea taimi i lea taimi. Ia, e fai pea ma fofoga e molimoli atu lona finagalo. Ia, isi foi taimi tatou te le atoatoa. Malie lava. Isi taimi, ia, ua tatou vaivai, ia, a o lo o tumau pea le lagona e piiama pea i le, i le musumusuga a le Agaga o le Atua e mafai ai ona taiala o tatou manatu, aemaise lava polokalame taua polokalame. Ia, aemaise o tama ma tina matutua, ia, ma le lavaloa o le atunuu o lo o mafai ona maua le avanoa. Ia, ae faafetai tele mo lenei taimi, ia, ona o le amataga o lenei tausaga, talosia ia i le alofa o le Atua, ia taulu, taulu le tele o nei a mau faafitauli e vaai atu o lea e fotuai mai, ia, ua avea o ua pei o ni faatupu mai foi i le tele o le o le atunuu ia ma le faafogafoga, ia, ae o le agaga ia e faapea o tagata ia e tumau i le Atua ma maua lona malosi e sailiili, e leai se mea e popole fua. Malie lava. Ia tatou loto tetele, tatou loto tetele e molimau ia lona alofa e ala i lona alo pele o Iesu Keriso na maliu ona o le tauiolaina o tatou agasala. Ia, o lau soso atu lea i le agaga faamaualalo. E faamanuia tele le Atua ia te oulua, ma aua te lua loto vaivai. Tai lava. Oo foi lenei tausaga ia e manuia le Atua. Tai lava, Professor. Ia, e leai se mea e te lua popole fua. O lea lava e auai ma le Atua e tatou faamoemoe. Ia, ae tatou toe feiloai i le tatou tuualalo atu e maua ai foi se manatu e e tapenapena ai ia ma matimati ai le sa o le FAST mo lenei tausaga. Ia, aemaise foi ia le tama ia Tuilaepa, ia maua pea lona malosi, ia e taitai ai le ma le agaiina o le o le Vaega Faaupufai o le Faigamalo. Ia, aemaise foi taitai o Ekalesia ma le aufaigaluega totofi. Ia, faapea foi pulega mamalu a alii ma faipule, faletua ma tausi saoao ma le malosi o nuu taitasi. Ia, ae tatou toe feiloai i le vaiaso fou. Ia, faasoifua ia. Soifua ia, Professor. Ia, o le tatou polokalame lena ma le Afioga i le Polofesa i lenei aso. Ou te talitonu foi Samoa, o le faaiuga foi lena o le tatou polokalame mo lenei aso. Momoli le faamalo ma le faafetai tele i luga o le api o foliga faapea i luga o le tatou YouTube, ia ona o outou fesoasoani tusitusi mai, faaali foi outou finagalo, ia e maua ai foi ni lagona i lenei polokalame. Momoli atu lava le faafetai tele i finagalo lelei ma manatu lelei e pei ona ona i ai. Momoli le faamalo ma le faafetai i le tapuaiga a nisi i totonu o falefaigaluega, aemaise foi le tapuaiga a matua matutua i maota ma laoa. Faamanuia tele le Atua ia te outou i lenei aso, taitoaluaina ma le Agaga Paia o le Alii e manuia ai ma fiafia ai lou aso. Tapenaga foi a le aufaigaluega a le Atua, auauna a le Atua mo le aso a taeao, ia alu ma le mana lana upu folafola ina ia tele ni agaga e aiaina mo le Atua ma lana tala e lelei, ia ma se i aveese le laulauvavale i nofoaga faitele o le mamalu o le atunuu. Ia, e ala lea i le upu folafola mai auauna totofi a le Atua, tapenaga a faletua, ia maua le toa ma ia faamama le, maua manatua le solosolo o le toeaina i galo le solosolo o le toeaina. Aemaise foi o le aufaipese ma le taitai pese, ia maua le onosai i lau Afioga i le taitai pese pe afai e le lelei leo o lau aufaipese. Totogo le i ma le oloto aua viiga o le Atua, ae aua le totogo faavalevalea fua e fai ai tala o isi, a ia auolo le malu ma le ato, ina ia tele se viiga o le Atua e aumai i fofoga o lana fanau. Manuia lava lenei vaiaso, faaiuga lenei aso, Tatou toe feiloai i le aso a taeao i le itula e 3, a afa le 3, pe a pule alofa le Atua e momoli atu i ai lou soifua ma so matou ola. O lo o i ai tatou tala fou ae faafofoga mai i tatou tala fou ae faasoifua ia Samoa ma le Maota Samoa viiga o le Atua i Sini Ausetalia. E fiafia lava e faatalofa atu i le faafogafoga mai a le tatou atunuu i lenei foi aso. Tatou tala fou nei auina atu i le lagolago mai a Miti Edwards ma ona alo i Melepone i Ausetalia, Tiotio i Nuu Ese Paula Banks ma Sinalei Burton i Christchurch i Niu Sila, Fafagu Leala Misa i Melepone i Ausetalia, ma le Afioga ia Valai Felice Ioane, Honolulu, Vailele ma Aleipata i Samoa nei. Ua pueina nei ma taofia e leoleo se alii e 34 tausaga le matua i ni ona moliaga mafua mai i le totoina ma le faatauina o pauta ma vailaau faasaina. Faaalia e se pepa o faamatalaga mai le Matagaluega o Leoleo o lenei osofaiga a leoleo sa taitaia lea e leoleo a ma le ofisa i Toomuli i Savaii i le taeao o le aso Lua o le vaiaso nei. Sa aveeseina ai e leoleo mai lea fanua ia laau maluana o mamago o laau a faaata uma na aumau i le mea i totonu o lenei fanua o papa o lo o pepa o lo o totō ai ma le anoano o mea faatino sa maua faatasi e leoleo i totonu o lenei fasi fanua i Vaitoomuli i Savaii. Sa moa le Komesina o Leoleo e le i mafai e leoleo na faamaopoopoina mai e le aofaiga o se seleni na maua mai faatasi ai ma Luana na maua mai e leoleo i lea nofoaga i lea foi taeao. O le aso 6 o le masina o Fepuari o le a tulai ai le na pueina i luma o le faamasinoga. E toafa ni leoleo, tolu alii ae toatasi le tamaitai ua faamalōlō le tumau mai i a latou galuega ona o lo o masalomia o lo o aafia mai i le faaaogaina o vailaau ma fualaau faasaina. Na faaalia e le Afioga i le Sui Komesina le Susuga ia Papalii Monalisa Tiaiketi na fai vave lava le faaiuga e faamalōlō i latou nei e le Komesina ina ua maua ia le faamatalaga i le latou soligatulafono. Saunoa le Afioga i le Sui Komesina Papalii Monalisa Keti Tiai, na vave lava ona faia le faaiuga a le Matagaluega i le mataupu e aunoa lava ma se faatuai. Ua faatino e le Matagaluega o Leoleo i Samoa nei se suesuega i le maliu ai i le taeao o le Aso Sa na tea nei o se alii pailate o le vaalele o le Virgin Blue mai Ausetalia lea na taunuu mai i le pō o le Aso Toonai na tea nei. O le alii pailate e 64 tausaga ia le matua o lona soifua. O le alii pailate na faatoa maua atu i le 10 i le taeao ua maliu ma faatoa faailoa ane ai loa ia e leoleo Samoa ma amata ai loa i ana suesuega masani. O le faamaonia ai o le faalavelave ma le mea na tupu na amata ai loa suesuega ma faatali ai ia le lipoti a le pule o maliu a Samoa nei. O le tatou tala faaiu o le vaiaso a na tea nei na faapaleina ai le faiaoga o le Manu Samoa taitoafitu i le suafa matai o le Fata mai le afioaga o Afega. O le faapaleina o le tofa a Fata i le suafa o Fata Brian Lima o le afioaga o Afega, e maea lea o le avea ai o le tamā o lona tuaa, le tofa ia Pala i le suafa ma le tuaa o le tamā o Pala Lima, Tuli Aupupu Pala Lima. o afioaga o le afioga ia Muliagatele Brian Lima ma lona uso o Naiana sa faapaia faatasi i laua ma faaopoopo i ai ma le atalii o Brian Lima o BJ Lima ma isi sa auai atu ma sa auai uma lava i lea sauniga taua sa faatautaia i le vaiaso na tea nei. O nai a tatou tala la mo lenei aso, faafetai le faafogafoga mai, manuteleina le faaiuga o lenei vaiaso i le tatou atunuu, tatou toe feiloai foi i se faaopoopoga o tatou tala i se taimi o i luma, ae mo lenei taimi, faasoifua ia. Bye.